Алгыстаах Амма баҕата. Төрөөбүт дойдубут аата итинник иһиллэрэ олус кэрэ, олус дириҥ, үтүө өйдөбүллээх. Чахчы даҕаны биһи Амма сиригэр алгыстаах Абаҕаҕа айылҕа маанылаабыт дойдутугар олорорбутун ким туттуохтаахпыт, кини историятын билиэхтээхпит уонна Манна олорор дьоннорбутунаан, кинилэр олохторунаан, биһи төрүттэрбитинээн олус диэн киэн туттан туран кинилэри билиһиннэриэхтээхпит, кэпсиэхтээхпит диэн санааттан бүгүн мин эһиэхэҕэ кылгас тоҕоостук буоллар Абаҕабыт историятыттан таарыйан ылыахпын баҕарабын. Абаҕа историятын мин билэбин диэбэппин. Билэбин кинигэттэн аахпыппынан, билэбин дьон кэпсээниттэн, ол гынан бараммын мөккүөрдээх да буолуон сөп, онно мөккүспэппин, сыыһыахпын эмиэ сөп. Онон мин кинигэттэн аахпыппыттан тугу билбиппин, истибиппин бүгүн эһиэхэ тиэрдиэхпин баҕарабын. Кинигэҕэ сурукка тиһиллибитинэн, биһиги биир дойдулаахпыт Афанасий Васильевич Жирков өссө 1945 сылтан саҕалаан 1954 сылга суруйан тиһэн хаалларбыт архивка сытарын аахпытым. Уонна биллэр краевед Соморсун киһитэ биһиги абаҕабыт Бойуот сириттэн төрүттээх Михаил Васильевич Алексеев суруйууларыттан, аны биир дойдулаахпыт Караканов Прокопий Юскович Алгыстаах Амма Алаата диэн кинигэҕэ таһаартарбытынан, Дмитрий Семенович Лонгинов суруйан хаалларбыт сорох үһүйээннэриттэн, кэпсээннэриттэн, сир-дойду аатыттан ити биһиги дойдубут туһунан үптээх диэн элбэх материалы хаалларбыттарыттан сомоҕолоон өйбөр туох хаалбытын барытын тиэрдиэхпин баҕарабын. Ону таһынан биһиги олохтоох краеведтарбыт Константин Егорович Захаров бастаан дойдутун кэрэтин, дойдутун историятын үөрэтэн олоххо киллэрэ сатаабыт киһи кини буолар. Ол кини кэнниттэн кинини утумнаан өссө үлэлэспиттэр эбит. Алексей Хрисантович Давыдов үлэлэспит эбит Ким Дмитриевич Итиннэ кыттыспыттар оскуола учууталлара Зоя Васильевна Никитина, кыттыспыт Мария Васильевна Иванова-Захарова. Дьэ онтон тугу билэбитий биһиги? Суруйалларынан тохсус үйэттэн саҕалаан манна хоро оҕонньор кэлэн бэйэтин сурдаларын түһэриэҕиттэн бу дойдуну олус диэн сөбүлээн, таптаан, манна дьон-сэргэ тоҕуоруһа олоруон, олоруон сөп эбит диэн бэйэтин балтын Халаалы хотону хаалларан олохтоон, Токунуон төрдүн диэки олохтоон барбытыттан да баһаам элбэх уу аастаҕа. Онтон ылата, дьэ бу Амма сиригэр Караульскай уустар диэннэр тарҕанан олорон киирэн барбыттар эбит. Оннук ол халаалы халаалы хотун хаалыаҕыттан ыла кини манна бэйэтин боотурдарын кытта 60 боотурун кытта хаалан суурга түһэрэн олорбут. Ууһаан-тэнийэн бу дойдуну үөрэтэн баран дьэ сиэн кыргыттарыгар сир анатлаан бу биһиги дойдубут тугар кэлэн олохтотулаабыт. Холобура, Үөгэй хотуну Үөгэйгэ олохтообут, Ымыйакаан хотуну Алтан Ымыйаҕа билиҥҥинэн олохтообут, Мээндиги хотуну олохтообут, дьонтон тэнийэннэр бу биһиэннэрэ Үөгэй, Дьоҥку нэһилиэктэрэ сирдэрэ-уоттара сайдан барбыттар. Манна элбэх киһи олохсуйан, тэнийэн, сүрүннээн сүөһү-ас иитинэн дьарыгыран, бултаан-астаан олорбуттар. Ити саҕана матриархат диэн эбит. Хотуттар бас билэн олорбуттар. Онтон дьэ сыыйа-баайа патриархатка көспүттэр, ол аата эр дьон баһылыыр буолан боотуктар киирэн барбыттар. Ол боотурдары ааттаатахха Абаҕам Боотур, Соморсун Боотур, Дьоҥку Боотур ити курдук онтон тэнийэн барбыттар эбит. Оннук уонна оттон биһиги дьоннорбут бу олохсуйан олорор бириэмэлэригэр ити суруйалларын аахтахха. Туох эргиэн, урбаан диэнинэн олох улаханнык дьарыктамматах дьоннор эбит. Кыралаан бэйэлэрин сүөһүлэриттэн ылар астарын-үөллэрин батаран олорбуттара биллэр уонна үксүн наар ынах сүөһүнү, сылгыны иитэн тэнийэн олорбуттар эбит. Онуттан бу кэнники биһиги билэрбитинэн ити дьаһаах хомуйуута саҕаланыаҕыттан ыла аан бастаан кэлбит нууччалар манна биһигини ол хоро уустар сыдьааннара диэннэрин бэйэлэрин маневрдары сөп түбэһиннэрэннэр Скоровскай нэһилиэктэн буоластан хомуйдубут диэннэр оннук киллэрэннэр Скоровскай буолас диэн аатырбыппыт. Ол Скоровскай буолас буоллаҕына бу Хомурсунтан бэтэрээ өттүн бүтүннүүтүн хабан олорбут эбиппит бу Үөгэйгэ диэри. Ол хабан олорон баран 1772 сыллаахха ити билэргэ курдук иккиһис түһэн сылынара өттүгэр сир былдьаһыгын боппуруоһа күөрэйэн тахсыбытыгар итиннэ сир былдьаһыытыттан сылтаан дьэ биһиги дьоннорбут үөрэхтээх киһилэринэн Дьоскуоскай диэн суруксутунан докумуоннары барытын чөмөхтө ол кэнниттэн биһиги дьэ мунньахха тиийэммит туруорсаммыт арахсабыт диэннэр сүбэлэһэн оннук дьэ быһаараннар Мунньахха мустубуттарын кэннэ киирэннэр, докумуоннарын барытын тутан тураннар эппиттэр, бу күнтэн ыла биһи эһигиттэн арахсабыт уонна туһунан бэйэбит буолас буолабыт диэннэр. Дьэ онтон ылата Абаҕа нэһилиэгэ үөскээн тэнийэн барбыт. Оннук, ону бастаан арахсан баралларыгар дьиҥинэн биһиэхэ дьонкулар киирбэтэхтэр эбит. Бу бэтэрээ өттүгэр баар дьоннор Абаҕа иһинээҕи эрэ туох нэһилиэк территориятыттан хабан киирбиттэр эбит. Инньэ буоллаҕына иккис Скромскай диэн волость диэн буолан хаалбыттар. Онтон кэнники ити буоллаҕына биһиэхэ дьоҥкулар кэлэннэр холбоһоннор бу барыта хайахастан саҕалаан бары биир нэһилиэк биир буолас буолбут эбиппит. Оччотооҕу суругунан онтон буолас диэн ааттыыллар эбит. Оннук тэнийэн баран олох чахчы Абаҕа диэн ааты хаһан Абаҕа буолбутун буолбутуй диэтэххэ буоллаҕына тугу кытта сибээстииллэр эбит. Таҥара дьиэтэ олохтонуутун олохтонуутун кытта сибээстииллэр эбит. Онно оттон үһүйээн эмиэ баар, мөккүөрдээх буолуон эмиэ сөп. Ол үһүйээҥҥэ кэпсииллэринэн манна так Бөтүнтэн сыдьааннаах Хотуйа Хотун диэн манна Бөтүҥҥэ олохсуйан олорор Хотуйа Хотун бэйэтин абаҕатыгар абаҕатын суох гынаары бу биһиги сирбитигэр тиийэн кэлбит эбит. Кини буоллаҕына үс боотуру ыҥырбыт. Именно манна олорор Тибили Боотур диэни суох гынарга диэн. Тибили Боотур буоллаҕына эһэ тиийэллэринэн лаппына үрдүнэн олохсуйан олорбут киһи эбит. Кини буоллаҕына кэлэн үөһэттэн ыраахтан көрбүтэ ити хочо устун үс аттаах киһи тибилиннэрин иһэллэрин көрөн дьэ кэтээн көрбүт. Онтон көрбүтэ биир киһи кинини ох саанан кыҥаан баран ыппыт. Ону бу киһи ити үһүйээҥҥэ кэпсэнэринэн ол ох саатын тарбаҕар кыбыта тутан ылбыт уонна кыҥаан баран ол утары иһэр дьону биирдэрин атын ыҥыырын тугунан ыппыт, сирэйигэр ыппыт. Онтугата буоллаҕына ол ыҥыырын сирэйинэн кэлэн түһэн баран ол боотуру суулларан түһэрбит. Ол аата оттон өлөн түспүт. Ол ону буоллаҕына бииргэ кэлбит дьонноро ол киһини илдьэ баран хаалбыттар. Дьэ Тибили Боотур бэйэтин дьонноругар буоллаҕына хорудах киирэн баран көрүн диир. Ол баран көрүн диэбитигэр буоллаҕына туох да суох хаалбатах ким да туох да биллибэт диэбит. Онтон аҕайах хонон баран илдьиттээх Хотуйа хотун чаҕардара кэлэллэр уонна дьэ балтыһаҕын эйиэхэ ыалдьыттыы кэлээри гынар диэн илдьит ыытта дииллэр. Ону кини этэр туох даҕаны элбэх арыалдьыта уох тиийэн кэллин, көрсүөҕүҥ диэбит. Ол эппитин курдук хотуйа хотун тиийэн кэлбитинэ дьэ үрдээх үчүгэйдик туох да буолбатаҕын курдук көрсөн кэпсэтэн, иллээхтик-эйэлээхтик арахсан, онтон ыла иллээхтик-эйэлээхтик олоруохпут диэн бэйэ-бэйэлэрин кытта дуогабардаһаннар, кэпсэтэннэр, оннук арахсаннар, дьэ анараа дьоннор сүрдээҕин махтана санааннар бу Тибили Баатыры абааҕабыт диэннэр ытыктаан ааттыыр буолбуттар. Уже кинини Тибили диэн ааттаабаккалар, абаҕабыт диэн, абаҕа диэн ааттыыр буолбуттар. Ол иһин Абаҕа сирэ-уота, Абаҕа дойдута диэннэр, онтон ыла Абаҕа диэн буолбут диэн ити үһүйээҥҥэ кэпсэнэр. Онтон оннук диэн ааттанар Абаҕа сиригэр оччотооҕуга бу Тибилгэннээх Тибили хочотугар туох даҕаны элбэх ыал олорботох сирэ эбит. Тоҕо Тибилгэннээх Тибилгэннээх Тибили хочото диэтэхтэринэ бу сэриилэһэр бэйэ-бэйэлэрин утарыта көрсөр бириэмэлэригэр манна айан суола курдук быһа охсон ааһар сир эбит. Инньэ гынан манан элбэх сэрииһиттэр, боотурдар ааспыттара, кэлбиттэрэ, манна кыргыһыылар буолбуттара диэн үһүйээҥҥэ эмиэ кэпсэнэр. Ол кэпсэнэрин быһыытынан оччотооҕу кэмҥэ бу дойдуну бу нэһилиэк дэриэбинэ турар сирин Түлүгэннээх Түбүлэ хочото диэн ааттыыллар эбит. Манна оттон үһүйээҥҥэ суруйалларынан наһарыаттары кытта утарыта көрсүһүү эмиэ буолан ааспыт диэн суруйаллар. Ону оттон ойуулуулларынан, суруйалларынан аахтахха ити билигин биһиги ат сүүрэр алааһа баар дии. Ити алааһын анараа өттүгэр урут итиннэ ыаллар олоро сылдьыбыттара. Туох заправка билигин баар сирин диэки итинэн тыалаах үчүгэй баай хатынчараннаах эбит итиннэ наһарыаттары кытта сэрии буолан ааспыта диэн суруйаллар эбит. Дьэ ити курдук биһиги дойдубут бу бастаан түмүлгэннээх Тибили хочото диэн эбит. Онтон 1800 сыллаахха ити бүтүүлэригэр манна таҥара дьиэтэ тутуллубут. Эргэ урук чочуобуна диэн баар эбит үһү, ону уматан кэбиспиттэр эбит, эргэрдэ олус эргэрдэ диэн кэлэр-барар аҕабыт онно дьону күрэхтиир дьону өлбүт дьону атааран малыыбын ааҕар эҥин эбит. Онтон буоллаҕына ити таҥара дьиэтин дьиэ тутабыт диэннэр хас эмит сылы быһа турунан тураннар тутаннар таҥара дьиэтин туппуттар. Ол таҥара дьиэтэ тутуллуоҕуттан ыла 1890 сыл этэ дуу, сылы сыһыахпын сөбүй. Онтон ылата бу таҥара дьиэтин тулатыгар дьэ дьоннор ыаллар көһөн кэлэннэр олохсуйар Абаҕа дэриэбинэтэ диэн буолар буолбуттар, сэлиэнньэтэ диэн. Тоҕо диэтэххинэ таҥара дьиэтэ баар сирин урут сэлиэнньэ диэн ааттыыллар эбит, село диэн нууччалыыта. Оннук. Онно дьэ кэлэннэр туохтаабыттар бу таҥара дьиэтин оттон уже свети гынаннар дьиннээхти Николаевскай церковь диэн ааттааннар ол дьиэ олох сүрдээх хойукка диэри турбута. Ол таҥара дьиэтэ билигин даҕаны оскуолабыт үлэлии турар оскуолабыт территориятыгар мастерской буолан турар. Ити таҥара дьиэтэ сүрдээх бэйэтэ бириэмэтигэр киэҥ историялаах, бэйэтэ библиотекалаах, бэйэтэ итиннэ үлэһиттэрдээх, үлэһиттэрэ олорор дьиэлэрдээх, таҥара дьиэтин тула бэйэтэ кылабыыһалаах, итинник улахан тоҕус киэҥ оҕус тутуулардаах сиргэ турбут эбит дэриэбинэ ортотугар. Дьэ билигин итини ханан турбутай диэн этэр буоллахха, урукку сопхуос хонтуората турбут Ити харыйалар кэчигирээн турар сирдэрин кэтэх өттүнэн итиннэ акылаада билигин даҕаны баар. Итинник турар. Дьэ онтон ыла үүнэн-сайдан бу Абаҕа нэһилиэгэр кэлэн олохсуйан элбээн барбыттар. Ол да буоллар бу 40 сыллар бүтүүлэригэр диэри манна наһаа элбэх бу билиҥҥи курдук тыһыынчаттан тахха киһилээх нэһилиэнньэлээх сэлиэнньэ буолбакка, аҕыйах отучча түөрт ыаллар олорор дэриэбинэлэр эбит. Инньэ манна дьэ ол да буоллар айан суолун кытыыта диэннэр биһигини быһа охсон ааһар айааҥҥа барар суол манан киирэн ааһар эбит. Ол иһин буоллаҕа буолуо дуу уонна Оттон дьон-сэргэ сөбүлээн олохсуйбут улахан таҥара дьиэлээх атын нэһилиэктэртэн чорбойон турар сир диэннэр буоллаах бу манна дьэ оскуола тутуутун саҕалаабыттар. Онно өссө биир төрүөтүнэн буолуон сөп. А манна өссө Натансон диэн сыылынай кэлэн олохсуйан биһи оҕолорбутун үөрэтэн, дьоннорбутун буоллаҕа дии үөрэтэн Балаҕан оскуолата диэн оскуола аһыллан онно аан бастаан сэттэ-аҕыс оҕо үөрэнэн бүтэрбит, онтон тэнийэн дьэ бу үөрэнии манна барыан сөптөөх эбит диэннэр олохтоох кинээстэр сэттэ-аҕыс нэһилиэк кинээстэрин кытта сүбэлэһэн бараннар манна оскуола тутуохайын диэн оскуоланы бастаабыттар эбит. Ол оскуола тутуутун туһунан этэр буоллахха, аан бастаан оскуола манна турбут сирэ диэн ханнаный диэх. Мин ити сыыппараларга иһин улаханнык тохтообоппун. Интэриэскитин тардар инниттэн баҕар бу сиргэ ханан турбутай бу оскуола бастаан ханна баар этэ диэн интэриэһиргиэхтэрэ диэммин ити ханна туох турбутун сирин-уотун ыйан тураммын кэпсиибит. Онон оскуола аан бастакы оскуола буоллаҕына турбут эбит. Кинигэҕэ сурулларынан көрдөххө, итиннэ билигин детдом дьиэтэ диэн баар диэки кулууп утарыта. Ол кэтэҕинэн уһун субурха дьиэ турар этэ. Үрдүк маҥан дьиэ Урут совхоз саҕана столовой буолбута, ол халгыатыгар намыһах оҕус буолан баран чэгиэн баҕайы, улахан баҕайы бэрэбинэлэртэн тутуллубут пекарня буолан турбут дьиэ баар этэ. Ол пекарня дьиэҕэ аан бастакы оскуола саҕаламмыт эбит. Онтон ол оскуола кэнниттэн Өссө кэҥэтиэххэ биир кылаастаах оскуола буолбатын, икки кылаастаах оскуоланы туруорсуохайын диэннэр эмиэ бастаан 10 нэһилиэк кинээстэрэ мустан мунньахтаабыттар, онтон аҕыс нэһилиэк кинээһэ. Олор буоллаҕына ол мунньахтаан бараннар манна оскуола тутабыт диэннэр харчы үп хомуйуохайын диэн казначейынан бу Емельяновка олохтоох Емельянов Иннокентий Данилович диэн бэйэтин кыанар үс сүүсчэкэ сүөһүлээх кинээс киһини анаабыттар. Ол киһи дьэ манна сиэртибэ хомуйан ол оскуола тутуутун саҕалаабыттар. Диэн балай да уһуннук тутуллубут курдук. Тоҕо диэтэххинэ 1907 сыллаахха кэпсэтиитэ баран баран, бастаан саҕалааһына 1909 сыллаахтан саҕаланан баран, 1910 сыллаахха үлэҕэ киирбит диэн суруйаллар бу оскуоланы. Ол оскуола буоллаҕына ити билигин детдом диэн биһи ааттыыбыт, кэнники уһуйаан да буола сылдьыбыт да, музыкальнай оскуола да буола сылдьыбыта кулууп утары турар дьиэ. Итиннэ буоллаҕына дьэ икки кылаастаах оскуола тутуллар. Урукку оскуола дьиэтэ буоллаҕына ол кэпсиир пекарнябыт дьиэтэ буоллаҕына усталлар олорор уопсайдара уонна интернат уруккунан ааттаатахтарына пансионат буолан олорбут эбит. Онтон ол пансионакка ити маҥан улахан дьиэни салгыы туппуттарын кэнники спортивнай зала быһыытынан диэннэр тутуллубута диэннэр суруйаллар эбит инньэ диэн. Уонна ол уже дьиэҕэ кэнники сэбиэскэй былаас олохтонуутун саҕана бастакы управа дьиэтэ буолан эмиэ олоро сылдьыбыта диэн. Онтон кэнники. Управа дьиэтэ буоллаҕына урукку почта уонна швея иистэнньэннэр олорбут дьиэлэрэ ити управа дьиэтэ буолбут эбит эттиэ. Оннук. Онтон дьаһаҕаланан үөрэхтээһиҥҥэ ол кыттыспыт нэһилиэктэр бары бэйэлэрин оҕолорун ыытаннар пансионакка отучча оҕону бастаан олохтообуттар эбит олорбуттар. Онтон оннук сорохтор буоллаҕына бэйэлэрин аймахтарыгар кэлэннэр олохсуйан олорон эрэн үөрэммиттэр, инник кэлэ-бара үөрэммиттэр эбит. Инник диэн суруйаллар. Оннук. Иннокентий Данилович Емельянов диэн кини. Билигин кини өтөҕө Емельяновкаҕа турар ити үрдээх историческай дьиэ. Ити дьиэни күнчэл туруктаах турар үчүгэй тутуулаах буолан буоллаҕа буолуо. Оттон оннук буолан турдаҕа дии. Ол дьиэҕэ киһи кыбыстыбакка дьоҥҥо-сэргэҕэ көрдөрөр историческай дьиэтэ диэн этиэххэ сөп. Ити суруйалларынан уонна кэпсииллэринэн итиннэ ол Иннокентий Данилович Емельянов байан-тайан олорбут эбит уонна кини Абаҕа оскуолатыгар бастакы үөрэнээччилэртэн биирдэрэ буолар. Ол иһин буоллаҕына кини дойдута хайдыан олус баҕарар бэйэтин дьонноро хайдыылаах буолуохтарын баҕарар эбит. Ол иһин буоллаҕына итиннэ туох баар биллэр-көстөр олоҥхоһуттары, биллэр-көстөр дьоннору аҕалан ырытыннарар бэйэтигэр чиэстиир, дьону кытта билиһиннэрэр эбит диэн кэпсииллэр эбит. Ол онно кэпсэннэринэн буоллаҕына ити Емельяновкаҕа турар дьиэҕэ кимнээх илдьэн ааспыттарый диэн этэр буоллахха ол Иннокентий Данилович Өксөкүлээх Өлөксөйү кытта билсэр этэ, кини кэлэн манна олоҥхоһуттары истибитэ диэннэр эмиэ кэпсииллэр эбит. Итиннэ сылдьан олоҥхолоон ааспыттар эбит, Хоморсунтан Ырыа Маппыан, били нэһилиэк улууспут хаамай биир киэн туттар олоҥхоһута Чээби Захаров эмистэн кэлэн итинник кэлэннэр иккилии-үстүү түүннээхпин олоҥхолоон ыллаан туойан ааһаллар эбит. Кырдьык даҕаны дьиэтэ сүрдээх киэҥ. Оччолорго өссө улахан киэҥ буолар. Билиҥҥи бириэмэнэн баҕар кыараҕас да диэн буолуон сөп буолан баран, кини ити дьиэтэ сахалыы оһоҕо икки ааннаах, иннинэн уонна кэннинэн. Ол буоллаҕына төгүрүччү дьон олорон олоҥхоһуту төһө баҕарар уһуннук истэр гына ити оҥоһуллубут эбит уонна төһө баҕарар итиннэ дьону-сэргэни кытта элбэх киһи мустан кэпсэтэр, ипсэтэр сирэ эбит. Сөп. Онтон дьэ биһиги нэһилиэкпитигэр инник саҕарыйан кэлэн истэххэ, гражданскай сэрии буолбутугар биһиги эмиэ ол айан суолун кытыытыгар олорор буоламмыт эмиэ элбэхтик таарыллан дьоннор сылдьан тохтоон сэриилэһэн ааһар сирдэрэ буолбут эмиэ тибилгэннээх тибили хочото диэн иһин биир атланар курдук эбит арай туран. Аны ити айан суолугар дьаамсыктар диэннэр бааллар эбит. Айааҥҥа тиийэр айан суола кэнники итинэн Аллаах күҥҥэ таһаҕас тиэйээччилэр кытта сылдьаллар эбит. Ону бастакы ити суолунан сылдьыбыт киһинэн абаҕа киһитэ буолбута диэхпитин эмиэ сөп курдук. Ол курдук ол аан бастакы ити Айаан трассата оҥоһулларыгар бу биһиги сирбит ортотунан ити үчүгэй мыраанынан тохтууллаах Өссө онтон салгыы баран истэххинэ Тааттанан таарыйан ааһар сир эбит буоллаҕына, онно Доҕолоох диэн Захаровтар биир эмиэ киһилэрэ онно үлэлээн ааспыта диэн, ол киһи кэнники эмискэ тиийэн олохсуйбута диэннэр суруйаллар эбит, онно заимкалаах этэ диэннэр. Ол аата дьаамсыктар тохтуур дьиэлэрэ тутан олорбута диэн суруйаллар эбит. Оннук. Вот уонна өссө тугу кэпсиэххэ итиннэ ити айаан трассата манан ааһар буолан Аллаах күҥҥэ кэнники ол барар суол көмүс бириискэтигэр барар суол буоларын быһыытынан улахан айан суола курдук көрөннөр бу манан элбэх киһи сылдьар, дьаамсыктар сылдьаллар эбит. Инньэ бу манан үрүннэр даҕаны ол оччотооҕу кэмҥэ конфедералистар даҕаны, кыһыллар даҕаны бу суолунан элбэхтик барбыттар, кэлбиттэр. Ол иһин да буоллаҕа буолуо, ол биһиги Тибилгэннээх Тибили хочото диирбитин бигэргэтэн манна аҥаардас бу нэһилиэккэ 14 гражданскай сэрии буолан ааспыт эбит. 14 сэрии уонна ытыалаһыы буолбута диэн суруйаллар. Ити Дмитрий Семенович Лонгинов суруйуутун сүрдээх үрдүк суруллан ааһар. Оннук дьиэ. Вот онтон ити сэриилэртэн гражданскай сэрии саамай бүтэһиктээх точкатын туруорбут сэриинэн бу бүтүн Саха Республикатын үрдүнэн даҕаны Россия да үрдүнэн диэн билигин эмиэ бэлиэтээн ааһалларын курдук ити Саһыл Сыһыы муустаах осадата диэн сэрии буолар биир сааны ыллаххына ол кэнниттэн оттон Абаҕа пионердарын сэриитэ буолбута диэн кэпсииллэр билигин итинник. Онтон Саһыл Сыһыы сэриитэ историяҕа улаханнык киирэн турар. Манна икки табаарыстыы офицердар Пепеляев уонна Стор күөн көрсүбүт сирдэрэ диэн эмиэ суруйаллар. Ол гынан баран бу үрдээх аахтахха Юсипович Табырыйытын «Зимняя дорога» диэн кинигэтин суруйбутун аахтахха үрдээх истиҥник бэйэ-бэйэлэригэр харыстабыллаахтык сыһыаннаһан бэйэ-бэйэлэригэр маннык туох диэх убаастабыллаахтык сыһыаннаһан манна бу күөн көрсүһэн ааспыттар эбит уонна оннук арахсыспыттар эбит диэн киһи өйдүүр. Оннук. Вот, онтон салгыы эттэххэ ол гражданскай сэрии бириэмэтигэр биһиэхэҕэ дьэ аан бастакы сэбиэскэй былаас олохтонуутугар биллэн туран үөрэхтээһин манна саҕаламмыта улахан сабыдыаллаах буолуон сөп эбит уонна ити этэллэрин курдук бастакы полицейнайдар, бастакы нууччалар кэлиилэрэ бу биһиэхэ эмиэ улаханнык сабыдыаллаабыт диэн этиэххэ сөп. Ол курдук биһиэхэҕэ ити ол Натанцовтан саҕалаан сильнайдар элбэх киһи кэлэн ааспыттар. Онно примерно тонхуруйалларынан Алексей Хрисанфович суруйуутугар баар быһыылаах этэ. Аҕыс уонча сылынан кэлэн олорон ааспыта диэн этэллэр. Онтон сорохторо биһи билигин оттон кэм кэрдиис ырааппытынан тугу да хасыһан үөрэппэппит быһыылаах, ол иһин буолуо үчүгэйдик билбэппит. Эрээри буолан баран ол биһи билбэппит туохха сытарый диэтэххэ биһи кинилэр туох иһин сууттанан, туох иһин манна кэлбиттэрин билбэппитигэр сытар. Манна кэлэн сүрдээх үчүгэйдик олохсуйан, даже оҕо-уруу тэнитэн, ыал буолан олорон ааспыт дьоннор эмиэ бааллар. Ол курдук манна биһиэхэ кэлэн олорон ааспыттар эбит Соколовтар, Климентовтар диэннэр өссө Оттон итинник элбэх уонна Тансон Александровалыын диэн курдук оннук элбэх киһини ааттыыллар. Олор даҕаны ол бастакы тугу үөрэхтээһиҥҥэ дьайыыны оҥорбуттара буолуо. Биһиги ыччаттарбыт биһиги киэн туттан бүгүн кэпсиир дьоннорбут оччотооҕу гражданскай сэриигэ үрдээх активнайдык кыттаннар сэбиэскэй былааһы көмүскэспиттэр, сэбиэскэй былааһы олохтоспуттар. Бу кып-кыракый дэриэбинэттэн, нэһилиэктэн сыалай 5-6 киһи ЯЦИК чилиэнэ буолбута диэн арааһа ханна да суоҕа эбитэ буолуо. ЯЦИК диэн тугуй? ЯЦИК диэн былаана Центральный исполнительный комитет Якутии диэн. Ол онно киирэннэр Саха сирин боппуруостарыгар быһаарсар дьоннор буолан онно үлэлэспиттэр эбит. Онтон олох ыкса чугастык сэбиэскэй былааһы Саха сирин республикатын государственноһын олохтоспут, олохтообут. Максим Кирович Аммосовы, Платон Алексеевич Ойуунскайы кытта бииргэ үлэлээбит, бииргэ алтыспыт, даже партияҕа киирэллэригэр кинилэртэн рекомендация ылбыт дьоннорунан буолаллар. Фралин Алексей Евсеевич, Десселяхов Алексей Михайлович, Жирков Афанасий Васильевич, Ити үһүөн сүрдээх улахан дуоһунастарга куоракка үлэлии сылдьыбыттар эбит. Кинилэри кытта тэҥҥэ Емельянов Иван Дмитриевич, Емельянов Дмитрий Дмитриевич, Забровскай Василий Никентьевич, Васа Забровскай диэн итилэр бары ЯЦИК чилиэнэ буоланнар бу республика сайдыытыгар бэйэлэрин кылааттарын бөҕөргүүрүгэр кылааттарын киллэрбит дьоннорунан буолаллар эбит. Оннук. Онтон кинилэртэн саамай билигин улаханнык киһи киэн тутта ааттыан сөп Бессиляхов Алексей Михайлович диэн биһи биир дойдулаахпытын ити Гаврил Михайлович Семенов аҕатын кытта бииргэ төрөөбүт киһи оҕото төрүт Абаҕа олохтооҕо Дьиннээх араспаанньата оттон Семенов диэн эбит, онтон кэнники кини уларытан Кирсилээхэп диэҥҥэ уларыппыт. Бэйэтин өбүгэлэрэ, төрүттэрэ Дэхси диэн аатыраллар эбит, ол иһин онтон таһаарбыт диэн ити кэпсииллэр, суруйаллар. Оннук кини буоллаҕына сүрдээх Хорутан үлэлээбит киһи Чурапчыга ыытыллыбыт бастакы билигин сурукка-бичиккэ тиһиллэр конференцияҕа суруксуттаабыт киһи. Онтон кэнники салгыы киин комитекка Саха сирин киин комитетигэр үлэлээн баран, онтон даже үлэм моркуомунан кытта үлэлии сылдьыбыт. Ол эрээри биһиги дьоннорбут итиннэ оттон репрессия охсуутугар хараллыбыттара. Инньэнэн бу кини Алексей Михайлович репрессияҕа түбэһэн саамай кэнники Дьааҥыга тиийэн онно суорума суолламмыта. Вот. Оннук, онтон ол репрессия киэнэ биллэн туран элбэх киһини таарыйбыта. Биһигиттэн бу нэһилиэкпититтэн бэйэбит билэрбитинэн дьэ сүүрбэттэн тахса киһи репрессия түбэспит, онно хаарыллыбыт, хаайылла сылдьыбыт, үтүрүллүбүт-үтүрүллүбүт дьоннор эмиэ бааллар. Ол курдук оччотооҕу комсомоллартан ити биһиги истибиппит, билэрбит курдук Устин Гаврильевич Ноксоров эмиэ хаарылла сылдьыбыта, сыл курдук эмиэ хаайыллан доппуруоска киирэ сылдьыбыта. Итиннэ хаарыллан хаайыллыбыттара уонна Нарыҥҥа баран оннук хаалбыттара хаалбыта Божедонов диэн убайдыы бырааттыы Божедоновтар Емельяновка олохтоох дьоннор иккиэн прогрессивнай үтүө үтүө өйдөөх-санаалаах биир дьоннор эбит биирдэрэ учуутал биирдэрэ көннөрү үлэһит эрээри буолан баран кинилэр репрессия хаарылланнар эмиэ сууттанан сыылкаҕа барбыттара. Онтон биирдэрэ төннөн кэлбитэ уонна Аҕа дойду сэриитигэр баран өлбүтэ. Онтон биирдэрэ була сыылкаҕа баран баран онно устунан онно хаалбыт. Ону биһи дьоннорбут сыылкаҕа, конечно, элбэх киһи барбытыттан биһиги сүрдээх аҕыйах киһини билэбит. Абаҕабыт историята сүрдээх киэҥ. Биһи билбэппит наһаа элбэх. Үөрэтиллэр тема сүрдээх элбэх. Билигин санаан көрдөххө, бу олорон ааспыт краеведтарбыт кэнниттэн ким даҕаны итинэн улаханнык күүскэ дьарыктамматах, ким даҕаны ити историяны урукку бичиккэ тииспэтэх, оннук эбит. Оттон улахан сыыһабыт буолуон сөп ити Биллэн турар, ол эрээри итиннэ оттон суруйбут дьоннорбут, историктарбыт, краеведтарбыт дьарыктарын салҕаабыт эбитэ буоллар, баҕар, дириҥник уһуйан үөрэппиттэрэ эбитэ буоллар, өссө үчүгэй буолуо эбитэ буолуо, буолуохтаах да этэ буоллаа дии. Так, тоҕо инник диэн этэҕиний диэтэххэ, бу кэпсээбит темаларбар репрессиянан бүтэрдим эрээри буолан баран ити репрессияны даҕаны биһи үчүгэйдик билбэппит. Ол иннинэ кэпсээбит нэһилиэкпит түн былыргы историятыгар элбэх таайыллыбатах таабырын эмиэ баар. Ону кэнники бу хаһыылары тустарынан аахтахха, атын улуустар, атын нэһилиэктэр хаһыыларга бэйэлэрин урукку түн былыргы олохсуйан олорбут дьоннорун ахтан аһардахтарына, биһи тугу билэбитий, туох биһиэхэ интэриэһинэй баарый диэн интэриэһиргээтэххэ, онно билбэппит үгүс элбэх эбит диэн маннык күөрэйэн тахсан кэлэр. Түн былыргы хаһыылар тустарынан биһиги дьиҥнээх нэһилиэк историятын тоһоҕолоон кэпсиир ол буолуохтаах буоллаа дии. Онно тиийэр билиҥҥинэн нууччалыы эттэххэ факт баар буолуохтаах. Оннук биһиэхэҕэ олох суоҕун кэриэтэ. Биһиги оттон билэбит, музейбытыгар баарынан олох түн былыргыттан сэлии уҥуохтара баалларыттан манна сэлии кыыллар олорон ааспыттар эбит диэн мааман аһыылара, носорог уҥуохтара бааллар этэ диэммит, бааллар музейга диэммит билэбит. Онтон Дьон-сэргэ өттүнэн киһи аймах кэлэн олохсуйбут хаһыытыгар кэлэн тохтоотоххо, биһиги ыччат сурукка киирбитинэн эрэ билэрбитинэн ити хайархас хаһыытын билэбит уонна ыраах аатын хаһыыны тугу даҕаны билбэппит быһыылаах. Итини хыныйан ааҕан көрдөххө, хайархас хаһыытын туһунан ити онно көрбүт, онно үлэлэспит олохтоохтор суруйбуттарынан сабаҕалаатахха, олох сүдү улахан дьоннор олорон ааспыттара диэн эмиэ ити суруйаллар. Ону биһи оттон билигин сатаан дакаастабаппыт эрээри буолан баран, оннук кэпсээбиттэрэ, суруйбуттара хаалан хаалбыттан киһи оннук эбит диэн эрэ өйдөбүлгэ кэлэҕин. Ити былыргы үһүйээннэргэ суруйалларынан, кэпсииллэринэн бэйэ-бэйэлэрин ыккардыларын оччотооҕу олохтоох устар киирсэ баралларыгар, охсуһа баралларыгар, кыргыһа баралларыгар Маннык диэн этэллэр эбит: баран улахан дьонтон ыйытыаҕым диэн, улахан дьонтон сүбэлэтиэҕим диэн. Ол аата кинилэр улахан уҥуохтаах дьоннортон диэннэр этэллэр быһыылаах эбит, онтукалара буоллаҕына оннук дьоннор олорон ааспыттара дуу диэммит интэриэһиргээтэхпитинэ ити хайархас хаһыытын туһунан суруйдахтарына аҥаардас хототун уҥуоҕа 80 сантиметр үрдүктээх этэ диэтэхтэринэ, кырдьык даҕаны сүдү улахан дьоннор олорон ааспыттар эбит дуу диэн өйдөбүлгэ киирэн кэлэҕин. Ити таас үйэтинээҕи киһи олорон ааспыт. Уҥуоҕун хаһан 1958 сыллаахха быһылаах этэ. Тутааччылар ити хостоон таһаарбыттарыттан итинник диэн биһи билэбит, оннук киһи олорон ааспыт эбит диэн. Оннук ити хайархас сиригэр уотугар. Онтон өссө кэнники хаһыылар тустарынан туохтары биһи билэбит. Күн оҕото диэн ааттыыр хаһыы бу олох аҕыйах ыллааҕыта биһи дойдубутугар сирбитигэр эмиэ көстөн ааспыта. Ол туһунан билигин улаханнык суруйбаттар эрээри буолан баран, ол оннук хаһыы көстүбүтүгэр биллэрбиттэригэр Дьокуускай куораттан СВПО профессора Бравина кэлэн көрөн-истэн барбыта уонна бу чахчы күн сирин күн оҕото дэнэр дьоннор оҕо туохтара сыдьааннара диэн оттон этэн ааспыттара. Сурукка-бичиккэ түһэ иликпит диэн итини мээнэ сурукка таһаарбаттар. Ол гынан баран тоҕо күн сирин күн оҕото диэн ааттыылларый диэтэххэ, бу кинилэр төбөлөрүгэр улахан баҕайы маннык алтан төгүрүк маннык харысхал бэлиэтин ууруналлар, кэтэллэр эбит, ол уҥуохтарыгар оннук баар эбит төгүрүк диискэ. Онон инник диэн ааттыыллар эбит. Бу олох аҕыйах хонуктааҕыта Ол Бравина ыыппыт иһитиннэриитинэн буллаҕына, бу булуллубут дьахтар көмүүтүгэр саамай киһини интириэһиргэтэрэ диэн кини эр киһи куру-курдаах дьахтар бу кини баай төрүттээҕин туоһулуур диэн суруйар эбит уонна өссө даҕаны үөрэтиллэр, интириэһиргэтэр туга элбэх боппуруоһа элбэх диэн суруйаллар эбит. Итиннэ Бравинаны кытта Петров диэн эмиэ археолог кэлин үлэлэспит. Кини буоллаҕына маннык диэн суруйбут этэ: Саамай интириэһиргэтэрэ бу көмүүгэ кура диэн. Ол курун буолланы биһи хомойуох иһин оттон көрбөтөхпүт хаарыскатыгар арааһа сотору кэминэн бэчээккэ баҕар таһаарыахтара. Ханнык эрэ туох эрэ улахан кинигэ тахсыбыта дииллэр эрээри буолан баран суруйаллар бэйэлэрэ ол правилалаах ол гынан баран ол кинигэ атыыга суох курдук этэллэр. Инньэ ол кинигэни биһи булан көрбөккөбүт ону тугун даҕаны билбэккэ олоробут. Сөп ити хаһыы тематыгар. Биһи манна бу хаһыыга хаамай интириэһиргиирим диэн киһи үөрэтэрэ, билэн-көрүөн баҕарара өссө маннык күөдьүйэн таххара диэн биир дойдулаахпыт Лукин Николай Васильевич манна кини булбут били амулеттарыттан диэххэ дуу, көстүбүт материалларыттан киһи интириэһиргиир. Манна кини интернети хасыһан көрөн баран хаманна маннык сэрии буолбут эбит, сэрии туга сэбэ бу манна баар эбит, манна бу былыргы дьахтар киэргэлэ баар эбит, ол киэргэл буоллаҕына урукку туохтар египетскэй фараоннар киэргэллэригэр майгынныыр эбит, гирькалар курдук ыйаммыт саҕаларын киэргэлин көрдөрбүтэ ол оннук эбит диэн. Даже манна бу баҕар гражданскай сэрии кэнниттэн хаалбыта буолуо таҥара маннык кириэһэ олох атын оҥоһуулаах, маннык сүрэх курдук илдьэ сылдьар иһигэр хаартыска уган баран дуу, баттах уган баран дуу илдьэ сылдьар курдук медальоннар бааллар эбит. Онтон да атын үгүс интэриэһинэй элбэх көстүбүт эбит. Биһиги холобура дойдубутугар ол оннук сэрии буолан ааспыт куйах тимирэ көстүбүт сиринэн бу коммуна бааһынатыгар буолуон сөп. Ол коммуна бааһынатыгар көстүбүт кумах куйах тимирин буоллаҕына даже тимирин састааба быһаарылла илик диэн итинник суруйаллар. Инник онон наһаа элбэх киһи билиэн баҕарара түн былыргыга итинник баар эбит. Киһи ханна да булан аахпат, холобура биир археолог суруйбут Таҥара мэнигэ диэн киһи олорон ааспыт диэн. Ханан эрэ атын литератураҕа суруйбуттарынан киһи көрдөҕүнэ бу таҥара мэнигэ диэн Мэҥэ Хаҥалас сити баар курдук. Ол гынан баран тоҕо эрэ бу маны биһиги дойдубутун кытта бу Абаҕаны кытта сибээстиир ол археолог Федотова. Ону хайдах онно сибээстээбитин мин муодаргыыбын тоҕотун. Бу киһи буоллаҕына 17 үйэлэр эҥин диэки олорон ааспыт, ону интириэһинэйэ диэн бу диэки уже бу Кытай таҥаһын танныбыттар эбит диэн ол туох эрэ хапкаанын тугун бу кырадаһынын ылан көрбүтэ ол 17 үйэҕэ ханнык эрэ куоракка маннык атыылана сылдьыбыт таҥас материал кырадаһына диэн суруйар оннук курдук. Онон дьэ историяны сэргиир, бэйэтин дойдутун түҥ былыргытын билиэн баҕарар, ону сырдатыан баҕарар киһиэхэ туох даҕаны материал буолунай. Өссө ол материал буолунайа диэн холобура биһи кэпсээтибит хайҕас көстүбүт хаһыы баар этэ диэн. Ону учуонайдар кэлэн икки-үс төгүллээн кэлэн үлэлээн, биригээдэнэн үлэлээн барбыттар эбит. Ол матырыйаалларын барытын неолит саҕанааҕы киһи бүтүннүүтүн хомуйан илдьибиттэр уонна онтукабыт тиийэн ханна эрэ Новосибирскай куоракка харалла сытар дуу, быраҕыллыбыта дуу, онно Новосибирскайга илдьэн туттарыллыбыта диэн суруллар. Ол оннук Нууччалар научнай издательстволары кытта оннук диэн сурулла сылдьар. Оннук. Онтон үөрэтэр киһи, интириэһиргиир киһи хасыһан ааҕар, бэйэтэ архивтарга сылдьан көрөр, ол музейга баран көрөр, билсэр, кэпсэтэр буоллаҕына, киһи элбэҕи билиэн, элбэҕи маннык билиигэ-көрүүгэ дьоҥҥо таһаарыан сөп эбит диэн толкуйга кэлэр. Оннук курдук ити түн былыргыга эргиллэн бардахха. Түн былыргыга эргиллэн бардахха, холобура, билигин биһи Түбэ диэки бардахпытына Саһыл фермата диэн баар дии. Ол диэки мин сирин точно сатаан эппэппин буолан баран, онно эмиэ сэрии буолбут сиригэр эмиэ туох эрэ кыра хаһыы оҥоһулла сылдьыбыт эбит. Уонна буолан ааспыт бу оннук сэриилэһии түмүгэр бу кини өлбүт эбит диэн быһаарбыттара эмиэ баар. Онуттан учуонайдар ону билигин ол археологическай биригээдэ кэлэн түргэн үлүгэрдик үлэлээн көрөн барбыт эбит буолан баран, манна досконально хасыһан үлэлээн, чинчийэн үлэлиир, үөрэтэр түбэлтэлэригэр манна үп-харчы көрүллүөн наада, манна оннук биригээдэ ананан кэлэн үлэлиэн наада диэннэр ол билигин тохтотуллан, билигин киэҥ араҥаҕа тахсыбакка турар. Онтон инники тахсыах айылаах холобура историяны сэргиир дьоннорго биллэн туран сүрдээх элбэх киэҥ кыраай үлэ турар. Историяны биһиги түн былыргыбытын били Афанасий Васильевич суруйан хаалларбата буоллар өссө олох даҕаны билиэхпит суоҕа этэ буоллаҕа дии. Аны итини кэнники олус интэриэһиргээн Константин Егорович Захаров бу түн былыргытыгар кыра кыралаан да буоллар оскуола оҕолорунан бэйэтэ маннык туох поход оҥорон группа тэрийэн үөрэтэн хасыһан оннук булбут материалларынан ити музей аҕаламмыта киһи оскуолабыт музейа. Итиннэ салгыы билигин энтузиаст киһи баара буоллар, историяны иһирдиир киһи бу оҕолору онно интириэһиргэтэн үөрэтэр киһи баара эбитэ буоллар, бу билигин өссө даҕаны биһиги интириэһинэйдэри булуо, өссө көрүө эбиппит эбитэ буолуо диэн түмүккэ кэлэбин. Оннук онтон аны түҥ былыргыттан бэттэх диэн туһаайан истэх аайы ол Николай Васильевич Лукин булбут материалларыгар биһиэхэ хантан бу Кытай харчыта кэллэ, иккис үйэтинээҕи, хаһыс эрэ өссө сэттис үйэтинээҕи, тохсус үйэтинээҕи харчылар эҥин диэннэр бааллар. Ону эмиэ интэриэһинэй киһи хантан туман тиийэн кэлэн хаалла диэн билиэххэ-көрүөххэ сүрдээх интэриэһинэй. Аны былыргы суруйууларынан аахтахха, дьоннор урукку суруйууларын ахтан аһаралларын аахтахха, бу биһи билигин билбэппит үөһэ таас сөтүөлүүр таас хайабыт үөһэ өттө бүтүннүүтэ бурдук бааһыната этэ. Урут өссө биһиги олох олох кыра оҕо сырыттахпытына. Ону олох аан бастаан бурдук манна ыһыллыбыта диэн эмиэ суруйаллар, кэпсииллэр. Аны итиннэ урукку манна олоро сылдьыбыт дьоннор биһи Калашников Константин Ильич иҥин суруйууларыгар, ахтыыларыгар көрдөххө, ити өттүгэр барытыгар дьоннор олорбуттара итинэн бүтүннүүтэ оннооҕор киһи уҥуохтара кытта бааллар этэ диэн суруйар. Ол да иһин буолуо, баҕар ити 18 сыллаахха көстүбүт хаһыы ити таас хайа кутуругун дьикинэн көстүбүтэ диэн суруйаллар. Итиннэ оттон сир-дойду аатыттан эмиэ таһаарыахха сөп. Манна түн былыргытыгар киһи интириэһиргиирэ диэн баар холобура Дмитрий Семенович суруйуутугар Майаҕатта Харыйатта, Майаҕатта Көмүһэ диэннэр тоҕо маннык ааттаммытай, баҕар бу киһи кэлэн манна олоро сылдьыбыта дуо диэннэр бу Майаҕаттаны буоллаҕына бу соторутааҕыта аҕай истэн аһардыбыт дии, Бороҕоҥҥо буолбут оонньууларга Майаҕатта Бэрт Хара диэн. Бу Майаҕатта хас да ааттаах этэ диэн суруйаллар. Бэрт Хара диэн эбит, онтон Майаҕатта диэн буолбут эбит, ону бу Майаҕатта биһиэхэ кэлэн олоро сылдьыбыта дуо? Тоҕо бу сир оннук диэн ааттаммыта диэн эмиэ биир интириэһинэй маннык боппуруос үөскээн тахсар ыйытык диэн. Оннук. Онтон сир аатыттан эмиэ итинник ааттаан аһардахха Дмитрий Семенович сир аатын наһаа үчүгэйдик хоруйан үйэтиппит дьоннортон биирдэстэрэ буолар. Кини сыалай уонтан тахха тэтэрээти, 13 14 тэтэрээти биллэр топонимист Багдарыын Сүлбэ Иванов Михаил Спиридоновичка илдьэн туттарбыт эбит. Ити 1985 иҥэн сыллардаахха. Уонна хаамай интэриэһинэйэ диэн Дмитрий Семенович бу Кулҕаччыттан саҕалаан сыыспат буоллахпына эмискэ тиийэ сир ааттарын кырдьаҕастартан ыйытан суруйталаабыт уонна сорох сиргэ бу сирдэр үһүйээннэрин туһунан эмиэ суруйбут. Тоҕо маннык ааттаммыта диэн үһүйээннэргэ, кэпсээннэргэ олоҕуран. Чэ, холобура биһиэхэҕэ Ол оннук суруйууттан биири ылан эттэххэ, аттакылар диэннэр кэлэн олоро сылдьыбыттар эбит. Ол туһунан Нуотара үрэххэ олох ыраах баҕайы мантан онно кинилэр олорбут сирдэрэ Чотово поселение диэн аҕалан олордубут сирдэрин аата баар эбит. Онно Аттыкы күөлэ, аттыкылар олорбут сирдэрэ оннук диэн баар эбит. Онтон кэнники бу дьоннор буоллаҕына ыраахтааҕы былааһын саҕана ааланнар именно сири-уоту баһылааһыҥҥа бурдук үүннэриитигэр сиринэн дьарыктанныннар диэн аҕалан олохтообуттар диэн суруйаллар. Онтон буоллаҕына бу дьоннор манна хатаан маннык үүнүө суох диэн көрдөһөннөр уонна ырааҕа чиэскитэ бэрт диэннэр көрдөһөннөр куорат диэки ыыталларыгар көрдөһөн суруйбуттара диэннэр эмиэ итинник бэлиэтииллэр эбит. Аны биһиэхини оттон олох уларыйыытыгар барытыгар хаарыллан, таарыллан ааспыппыт ити маҥан кэпсээбитим курдук репрессияҕа түбэһэн ааспыттара биһи дьоннорбут оччотооҕу суут-сокуон кытаанаҕар бэрт оннооҕор сэрии сылларыгар кып-кыратык хоргуйан өлүмээри бурдук туорааҕын да хомуйбут буоллахтарына түбэспит дьоннор эмиэ бааллар. Ол туһунан эмиэ биһиги истэн аһарабыт. Аны ити репрессия кэнниттэн бу сэбиэскэй былааска саҕана промышленность сайдыытыгар аллаах миҥҥэ көмүс хостооһунугар, бириискэлэр сайдыыларыгар манна холкуостартан дьоннору хомуйан таһаҕас таһыытыгар ыытар буоллахтарына, бу Амма улууһуттан элбэх сирдэртэн оннук дьоннор баран үлэлээбиттэрэ диэннэр суруйаллар аҕай. Ол хоруйуллубуттарга тохтоон аһардахха тоҕо биһи дьоннорбут манна уохтарый диэн курдук Муодархаан Аллаах мин таһаҕасчыттара диэн кинигэҕэ көрдөххө олох саһыл сыһыы холбуостар сылдьыбыттарын туһунан биир киһи эрэ ахтыбыта баар. Ол эрээри маннык кэнники тахсыбыт кинигэлэргэ ити холбуостар тустарынан кинигэлэргэ дьон кэпсээниттэн иһиттэххэ биһигиттэн бэрт элбэх киһи Онно баран таһаҕас таһыытыгар киирбиттэр эбит. Туох да ыараханнаах олох үлэ диэннэр суруйаллар. Кинилэр буоллаҕына бу күһүн алтынньыга айанныыллар уонна саас олох уу олох барарын саҕана муус устан бүтэһигин диэки биирдэ эргийэн кэлэллэр эбит. Ол курдук уһун сындылҕаннаах айаҥҥа Мантан айаннаан тиийэн таһаҕас таһан илдьэн, анаатах төттөрү-таары таһаҕас тиэйэн үлэлээн бараннар кэлэллэр эбит. Ол туһунан оттон киһи кэпсииригэр үрдээх уустук. Ол гынан баран дьахталларын аахтахха арааһынай ыарахан тургутуктаах сирдэринэн сылдьаннар мууска хаарга баттатан, тыалга-кууска түбэһэн айаннаан Үрдээ эрэйдээхтик, аны ол бириискэ дойдутугар оччотооҕу кэмҥэ араас хаайыылаахтары кытта алтыһан, олохтон куттаммакка хорсуннук сылдьар дьоннор сылдьан кэлбиттэр. Үстүүтэ эҥин сылдьыбыт дьоннор маннык бааллар эбит. Ол курдук биһигиттэн сылдьыбыт эбит Нээстэр Забровскай диэн. Дьааҥы олохсуйан олоро сылдьыбыт киһи кини биригээдэни салайбыт, бэйэтин бириэмэтигэр сүрдээх бэйэтин кыанар күүстээх киһи быһыытынан бэйэтин кимиэхэ да атаҕастаппатах, илдьэ сылдьар, салайа сылдьар дьоннорун эмиэ оннук атаҕастаппакка, сатабыллаахтык салайан илдьэ сылдьыбыта диэн сүрдээх үчүгэй тылларынан ахталлар. Манна сылдьан кэлбиттэр эбит онноор дьахталлар. Ол туох да хорсун санаалаах дьахталларый, бэйэлэрин кыанар, бэйэлэригэр эрэллээх, илдьиэхпит диэн кыйыгас буоланнар оннук сылдьыбыттар. Ол курдук Захарова Екатерина Романовна сылдьыбыт эбит манна. Манна сылдьыбыт эбит Емельянова, Емельянова Евдокия сылдьыбыт. Ити курдук кинилэр бу олох ыарахан айаҥҥа иккилии тэҥин баран кэлбиттэр эбит. Онтон өссө бириискэҕэ Косаревскай хамсааһын иҥин диэн улахан хамсааһыннар буолбуттар эбит. Көмүс хостооһунугар, промышленность сайдыытыгар онно биһигиттэн бараннар эмиэ илдьэн үлэлээн кэлбиттэр. Ол курдук Федот Потапов аҕата Федот Потапов кэргэнинээн Елена Потаповалыын, ол Елена Потапова көрдөххө Өлөөнө эмээхсин кып-кыра курдук этэ эрээри буолан баран туох да хорсун санаалаах буолан онно баран тэбис-тэҥҥэ ол үлэҕэ үлэлэһэн, мантан бара сылдьыбыт эбит Дмитрий Назаров Чаадай эмиэ шахтаҕа баран үлэлээбит эбит. Ити курдук үрдээх хорсун дьоннордоох эбиппит биһиги. Онон биллэн турар сурукка тиһиллибитэ олох кэмчи, туох даҕаны диэхпитин сөп. Онон киһи барыта билиэхтээх, биһи дьоннорбут хайдах курдук күүстээх үлэҕэ үлэлээн сылдьан кэлбиттэрин тустарынан. Историябыт наһаа киэҥ, ону барытын маннык аҕыйах чаас иһигэр, мүнүүтэ иһигэр кэпсээн кэлбэтин чахчы буолар. Онон быһыыта-орута кэпсээн ыллаха ити курдуктар. Бастакы холкуостар тэриллиилэрэ эмиэ биһиэхэ бастакынан барбыт. Сэбиэскэй мааҕын этэн аһарбытым курдук, сэбиэскэй былаас олохтонуутугар, былаас барыйыытыгар биһиэннэрэ үрдээн актыыбынайдык кыттыһаннар, бастакы пионерскай тэрилтэлэр, бастакы комсомольскай тэрилтэлэр, партийнай ячейкалар манна тэриллибиттэр. Онно барытыгар биһи дьоннорбут саҥа олоххо, санааҕа куттаммакка сүрдээх хорсун санаалаахтык киирсэн онно кыттыспыттар. Тэрийбиттэр, үлэлээбиттэр, хамсаабыттар эбит диэммин билигин сөҕөбүн уонна киэн туттабын. Биһи хайдахтаах курдук үтүөкэннээх дьоннор олорон ааспыттарын. Ол иһин биһи олохпут бу маннык сайыннаҕа, ол иһин маннык оттон үтүө олоххо кэллэхпит. Ол кинилэр хорсун санаалара Биһиэхэ даҕаны бэриллибитэ буолуо, биһи дьоннорбут билигин эмиэ элбэх хорсуннук туттан олороллор диэн киэн туттуохтаахпыт. Биһиэхэҕэ олох сайдыытын быһыытынан ити былаас тылларыйыытыгар сөп түбэһиннэрэн, үөрэх сайдыы киирэн истэҕин аайы сайдыы оттон баран иһэр. Ол курдук бастакы физкультурнай хамсааһыннар эмиэ хамсааһыннарга биһи дьоннорбут эмиэ үрдээхтик кыттыбыттар эбит. Барытыгар республикаҕа тиийэ биллибит эмиэ дьоннордоохпут. Ол курдук Кылыыга рекорд олохтообут Саня Старыһын диэн Саня учуутал диэн Александр Старостин баар эбит. Итинник. Онтон культураҕа даҕаны эттэххэ, оскуола биһиэхэ бастаан тэриллибит буолан, 1886 сыллаахха биһиэхэ аан бастакы оскуола тэриллибит. Онтон ыла сайдан-сайданнар биһи дьоннорбут билиигэ-көрүүгэ тардыылара улахан буолан уонна сүрдээх эйэҕэс, ыалдьытымсах, дьоҥҥо эйэлээхтик сыһыаннаһар буоланнар биһиэхэ элбэх киһи кэлэн олорон үлэлээн ааспыттар, үөрэнэн ааспыттар. Ол иһин билигин киэн тутта ааттыахтаахпыт биһи абаҕабыт оскуолатыгар сүрдээх улахан билиилээх дьоннор кэлэн үөрэнэн ааспыттарыттан биһи абаҕабытыттан кынат анньынан республикаҕа биллэр ырыаһыттар, культура. Чэ культура үлэһиттэриттэн ылыахха. Биһиэхэҕэ маннык биһигиттэн сайдан үүнэн тахсыбыттара диэн кыбыстыбакка этиэхпитин сөп. Төһө даҕаны айылҕаттан биллэн туран талааннаах буоланнар, онно биһиги дойдубут дьонноро-сэргэтэ олук уурсаннар, онон таҕыстахтара дии. Ол курдук Христофор да Максимова ылыахха, дэгэрэн ырыаһыт, биллэр ырыаһыт, манна оскуолаҕа биһиэхэ үөрэммитэ. Оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан оччотооҕу учууталлар сүрдээх прогрессивнай өйдөрүнэн-санааларынан музыкаҕа, культураҕа дэлби үөрэтэр буоланнар, онно кини иҥэн сыстан, культура үлэһитэ буолар кыахтааҕын өйдөөн баран үөрэнэн, манна биһиэхэ кулууп сэбиэдиссэйинэн кэлэн үлэлээн, онтон кынаттанан кини культураҕа сыстан, театрга сыстан оннук үлэһит буолан барбыт. Театр диэбиккэ дылы, онтон эбэстэн театрга биһиги нэһилиэк курдаах чугас эбиппит. Түн былыргыттан да диэхпин сөп курдук арай туран. Наһаа да оттон түн былыргы буолбатаҕа буолуо гынан баран, ити 1925 сыллартан саҕалаан биһиэхэҕэ ол сэбиэскэй былаас олохтонуоҕуттан ыла бастакы ааҕар балаҕаннар манна тэриллиэхтэриттэн ыла биһи дьоннорбут тоҕо эрэ ырыанан-тойугунан наһаа үлүһүйэн барбаккалар аан бастаан испэктээхтэри театрга чугас сценка да буолбатах испэктээхтэри пьесалары манна биһиэхэ туруоран барбыттар эбит. Ол курдук Дмитрий Дмитриевич Емельянов манна бастакы испэктээхтэри туруорар эбит. Киниэхэ көмөлөһөөччүлэринэн учууталлар буолбуттар эбит. Кинилэр аан бастаан манна Анемподист Софронов испэктээхтэрин туруорбуттар. Онтон кэнники сайдан Сметанин испэктээхтэрэ турбуттар. Онтон кэнники өссө Ойуунускай испэктээхтэрин кытта туруорар буолбуттар. Ити бастакы саҕалаабыт дьоннорунан ити ааттаатым кинилэри эттэ. Онтон сибээстээн манна биһиэхэҕэ үлэлии кэлбит, үлэлэрин саҕалаабыт курдук үлэһиттэрэ бастаан эмиэ сүрүннээн испиктээхтэр хааллыллара. Ол курдук Ольга Петровна Иванова Сидоркевич биһиэхэҕэ кулууп эбиэдиссийэнэн 1957 8 сыллар 56 7 8 сылларга үс сыл курдук үлэлээбит. Ол үлэлииригэр эмиэ манна кини испиктээх бөҕөтө туруорбут. Онтон биир дьон өйүгэр санаатыгар хаалан хаалбыт испиктээҕинэн Ньургуһун уонна Олоохпут диэн испиктээх туруорбут. Бу испиктээги кини буоллаҕына олохтоох ыччаттары кытта туруорбут уонна өссө дьон саамай билигин ахтан-санаан аһараллара, сөҕөллөрө диэн кинилэр аһаҕас халлаан анныгар айылҕаны бэйэтин туһананнар ол испиктээҕи туруорбуттар эбит. Ону наһаа диэн астынан туран ахталлар. Вот манна диэн эттэххэ, оттон Ольга Петровна биһиги дойдуга ол кулууп сэбиэдиссэйинэн үлэлии кэлэ сылдьан, биллэн туран, оскуолаҕа үөрэнэригэр аан бастаан кини ырыаһыт быһыытынан биллибит. Ити суруйалларынан даҕаны бары билэргит буолуо, аҕам суруктара диэн ырыатынан, аҕабар диэн ырыатынан кини оттон аан бастаан биллэн барбыт. Кыайыы ыһыаҕар аҕабар диэн ырыатын ыллаан олох улаханнык биллибитэ, дьон сүрэҕин долгуппута. Онтуката кэнники бу манна биһиэхэ үлэлии сырыттаҕына отчуттарга баран биһиги ыччаттарбытын кытта ыллаан-туойан, онтон дьэ сайдан саҥаттан саҥа ырыалар онно үөскээн барбыттар эбит. Онно таарыйан эттэххэ, бастакы кулууп өссө биһиэхэҕэ Хайархас сиригэр Бойуот хочотугар ити 1930 сыллаахха ыччаттар күүстэринэн тутуллубут эбит. Дьэ онно испиктээхтэри кытта тэҥҥэ ыллыыр, оһуохайдыыр буолаллар эбит. Онно өссө бэйэлэрэ оччотооҕу ыччаттар суруйалларынан өрүс бэтэрээ өттүттэн Кинилэргэ ырыалара-тойуктара хаһан тэнийэн тахсарын кэтээн тураннар тиийэн оһуохайдыыр, ыллыыр, буолаллар эбит инньэ диэн ахталлар. Онно бэртээхэй диэн ырыаһыттар бааллар эбит. Ольга Иванова ол ырыаһыттарга тиийэн холбоһон онно кини дьэ эмиэ ыллаһар, ыллыыр-туойар. Эрдэттэн ол кинилэр ийэтинээн кэлэннэр ол кулукка сылдьар, кыттар, концердарга кыттар эбиттэр. Онон Ольга Иванова аан бастакы кынат анньан ырыаһыт буолан тахсарыгар өссө биир ырыаны манна бэлиэтээн ааһыаҕы баҕараллар. Кини 1958 сыллаахха ыччат фестивалыгар барарыгар бу Абаҕа сиригэр-уотугар айбыт ырыатынан ону аан бастаан бу ырыаҕын ыллаа диэн таланнар ол ырыатын баран ыллаан диэн Киэһээҥҥи сөрүҥҥэ диэн ырыатын ону ыллаан барбыт эбит эттэ. Оннук уонна буоллаҕына онтон дьэ кини бу ырыаһыт буолар талааннаах диэн Гран Григорян ийэтин кылааһыгар ылан үөрэтэн онтон ырыа айар композитор үөрэхтэнэн ырыаһыт быһыытынан сайдан барбыт эбит инник. Сөп онтон дьэ салгыы абаҕа ыччаттара итинник курдук испиктээхтэн саҕалааннар улахан художественнай самодеятельноска кыттаннар оттон биллэр-көстөр буолбуттар улууска элбэхтик ыллыыр-туойар буолбуттар. Манна өссө биир киһини киһи ахтыбакка ааһыан табыллыбат ол курдук Деляев Петр Петрович диэн биһиэхэ Уус Таатта киһитэ кэлэн күтүөт буолан олорон ааспыта. Ол кини манна олорон эрэ кырыымпа оҥорорунан дьарыктанар этэ. Кинини мастерствотун маннык улахан кырыымпаһыт буоларын көрөннөр Марк Николаевич Жирков ыҥырыытынан Чурапчыга баран үлэлээн элбэх музыкальнай инструменнэри оҥорсууга кыттыһан, онно оҥорон үлэлээн кэлбитэ. Ону кинини Чахов диэн ити саха музыкальнай инструменнэринэн дьарыктанар киһи илдьэн бииргэ үлэлээннэр оҥорон, кырыымпа оҥорон, ол кырыымпаларынан фестивальга кыттан аатыран кэлбиттэрэ. Онно кини сүрдээҕин астыммыт этэ Петр Петрович уонна кини ол кырыымпаһыт быһыытынан саамай бэлиэтэммит үлэтэ буолар. Оннук. Онтон ол Петр Петрович кырыымпаһыт эрэ буолбакка, худуоһунньук да быһыытынан уонна уус быһыытынан быһах да оҥорор этэ, саха быһаҕын уонна хомуһун оҥорор этэ. Оннук. Онон то биһи кини сыдьааннара манна оҕолоро бааллар. Онон кэнэҕэскитин баҕар айылҕаттан бэриллэр талаана хаанынан бэриллэр сиэннэрэ эҥин эмиэ итинник дьарыктаахтан барыахтарын сөп диэммин дьэ тоһоҕолоон кэпсиим Петр Петрович туһунан. Оннук. Аны биирдиилээн дьоннорунан өссө ылар буоллахха, биллэн туран, Чэ, спорду наһаа улаханнык билбэппин эрээри буолан баран спортка биһиэхэҕэ бастакы тустууктар эмиэ Амма улууһугар биһигиттэн күрэйэн тахсыбыттара диэтэхпинэ, биһиэхэ бастакы тустуу куруһуоктара аһаҕаламмыттара диэтэхпинэ ыҥыспатым буолуо. Ол курдук Клим Дмитриевич Старостин диэн бэйэтэ энтузиаст киһи эмиэ промышленнай оройуоннарга үлэлээн тутааччы идэлээх киһи кэлэн манна үлэлии кэлэн баран ыччаттарга тустуу куруһуогун тэрийэн саҕалаан элбэх ыччат тустар буолбут олор истэригэр тус бастакы тустууктартан ааттыахха сөп туста сылдьыбыттара диэн Алексей Иннокентьевич Трифоновы, ааттыахха сөп Прокопий Дмитриевич Сивцеви, Дмитрий Алексеевич Кармановы уонна да атыттара ааттыахха сөп. Кинилэр ол оннук кыстан тустан барбыттар эбит. Онтон олус кэнники оҕустартан спорка биһигиттэн Оокко бухатыыр республикаҕа биир биллэр-көстөр суолу хаалларбыт киһинэн буолар. Оокко бухатыыр Платон Платонович Прокопьев. Кини буоллаҕына мас тардыһыытыгар оччотооҕу наһаа улахан күүскэ аатырбакка мас тардыһыыта биллибэккэ-көстүбэккэ сылдьыбыт бириэмэтигэр кини бастаан тахсан кыайан-хотон улахан хамсааһыны, улахан интириэһи тардыбыт дьоннортон биирдэстэрэ буолар. Онон биһи кини аатынан эмиэ киэн туттуохтаахпыт, кини аатын умнуохтаахпыт, ааттыахтаахпыт хайаан даҕаны. Вот онтон өссө тугу кэпсиэххин били абаҕабыт историятыгар. Абаҕабыт историятыгар биһиги оттон түн былыргыттан ынах сүөһү иитиитинэн, сылгы иитиитинэн дьарыктанан кэлбит дьоннор буоларбыт быһыытынан итиннэ тохтоон ааһар эбит буоллахха, Холбостааһын бастакы тэнийиитигэр биһиги дьоннорбут бу тыйыс айылҕалаах Саха сиригэр коллективынан олорон үлэлиир бу биир эмиэ үчүгэй хамсааһын эбит диэн өйдөөннөр ити 1924 сыллардаахтан артыаллар тэриллиэхтэриттэн табаарыстыбалартан саҕалаан тэриллэн коллективнай хаһаайыстыбаларга киирэн барбыттар эбит. Манна буоллаҕына тан табыллар, табыллыбат диэннэр эмиэ бааллар. Табыллыбатах биир тугунан хамсааһынынан ол саҕана коммуна диэн тэриллибитэ. Ону оччотооҕу коммуна тэриллиитигэр бастакы саҕалааһын буолан сыыһа өйдөөһүнтэн да буолуон сөп, сыыһа суоттааһынтан да буолуон сөп бу коммуна тэнийэн барбатаҕа. Ол эрээри табаарыстыбалартан саҕаланан барбыт артыаллар, кэнники холбуостааһыннар киэн хамсааһын ылбыттара. Ол курдук дьон сөбүлээн аан бастаан туттуна киирэр эбит буоллаҕына, оттон бастыы киирээччилэр бэйэлэрин сүөһүлэрин, астарын, астарын диэн буолуо, сүөһүлэрин, туттар тэриллэрин холбоон бу артыалларга холбоспуттара, холбостарга. Онно биһи абаҕабыт сиригэр сыалай биэс холбос бастаан тэриллибитэ. Ол курдук трактор холбуос, комбайн холбуос, саһыл сыһыы, Ньукулай Бартыһаан аатын холбуос, Кыһыл сэрииһит холбуос итилэр бары үрдээх күүстээх үлэни ыытан ким хайдах сатанарынан тэриллэн үлэлээн кэлбиттэрэ. Онно оттон биллэн турар дьылтан, сылтан эмиэ тыа хаһаайыстыбата үрдээх тутулуктаах. Ол эрээри биһи дьоннорбут онно олох кимиэллээхтик үлэлээннэр, син дьон кэккэтинэн үлэлээн-хамсаан, биллэр-көстөр үлэһиттэрдэнэн оннук барбыттара. Онтон кэнники бу холбуостар бөдөҥсүйэннэр, холбоһоннор, кыра холбуос биир нэһилиэк территориятыгар олороллор ыарахаттардааҕын өйдөөннөр, холбоһоннор, кэнники улахан Сталин аатынан холбуос, ол Сталин аатынан холбуос кэнники Строд аатынан холбуос буолбута. Онтон 1974 сыллаахха Бу олох уларыйыытыгар сөп түбэһиннэрэннэр, саҥа сокуоннарга олоҕураннар сопхуос буолбуттара. Ол Строд аатынан сопхуос бастаан сүрдээх киэҥ территориялаах бүтүн Амма оройуонун барытын кэриэтэ Сатаҕайтан, Алтантан, Эмистэн, Бөтүнтэн, Кулбаччыга тиийэ тайаан сытар территориялаах сопхуос буолбут буоллаҕына, 1976 сыллаахтан бу Абаҕаттан саҕалаан хоту өттүн баттан хабар Строд аатынан сопхуос буолбута. Холбуос кэмигэртэн күүстээх үлэлээхтэринэн үлэһит дьоннорунан эмиэ сүрдээҕин Абаҕа биллэр-көстөр этэ. Ол курдук бастыҥ салайааччыларынан ааттаатахха Өр сылларга бу Сталин холкуоһу, Строд холкуоһу салайбыт Дмитрий Иванович Сердитов ааттыахха сөп. Кинини киһи барыта үтүө эрэ тылынан ахтар, оччотооҕу кэм холкуостаахтара. Сүрдээх хатабыллаах, тэрээһиннээх салайааччы этэ диэн киһини тылыгар киллэрэр сүрдээҕин маннык дьон санаатын табар салайааччы этэ диэннэр ахталлар. Оччотооҕу кэмҥэ холкуос хайдаҕый да нэһилиэк олоҕо оннук барар этэ. Ол иһин ол нэһилиэк олоҕу социальнай өттүнэн сайдыытыгар бу холкуостар салайааччылара өйдөрүн-санааларын уураннар бастакы социальнай өттүнэн тардыылар оскуола тутуута буоллун, балыыһа тутуута буоллун, детсад тутуута буоллун, ону барытын тутан олоруу, көрүү-истии барыта бу кинилэр салалталарынан барар этэ. Онон биһи нэһилиэкпит онно атын нэһилиэктэртэн хаалсыбакка, сүрдээх үчүгэйдик тэринэн, кулууптан кулууп да тутуута буоллун, оскуола тутуута, балыыһа тутуута, ити детсад тутуута барыта холкуос салалтатынан барбыта. Биирдиилээн үлэһиттэринэн ааттыыр буоллахха, манна саамай биллэр-көстөр тутаах үлэһиттэринэн икки Бочуот Знага уордьаннаах Варвара Ефимовна Старостина диэн баарга кып-кыракый уҥуохтаах, сытыы, хоодуот салайааччы. Кини буоллаҕына бу биһиги дэриэбинэбитигэр хантан көһөн кэлбиттэрэй, кэлиилэр була кинилэр Наһаровтар диэннэр, Саҥкычах Наһаровтара диэннэр Назаров Ефим Егорович Егор Ефимович уонна ол Варвара Ефимовна иккиэн бииргэ төрөөбүттэр. Кинилэр буолланна ол Алтан Саҥкычаҕыттан манна көһөн киирбиттэр эбит. Өҥ-быйаннаах өрүс тардыылаах сиргэ диэннэр уонна иккиэн сүрдээх хоодуот туһуун үлэһиттэр кыайыгас, хатабыллаах эмиэ халайар дьоҕурдаах үлэһиттэр эбит. Ол курдук Егор Ефимович буоллаҕына от охсооччу быһыытынан бу нэһилиэккэ эрэ буолбакка республикаҕа кытта биллэр, иһиллибит от охсооччу. Ол курдук кини күүлэйгэ, күрэхтэргэ биир күҥҥэ үс сыалай 14 дьэһээтэҥҥэ охсон биллибит киһи. Аны туран Егор Ефимович сүрдээх өр сылларга кэнники сааһыран да баран оскуола оҕолорун оттуур звеноларын салайан оччотооҕу оҕолор илиинэн оттууллар этэ. Ону кини дьэ туттар тэриллэрин көрөн-истэн, үлэҕэ аттаран туруоран, от охсорго үөрэттэн, үллээх хатабыллаахтык, тэрээһиннээхтик тэрийэн оҕолору үлэлэтэн республикаҕа кытта бу оҕолор звенолара бастаан турардаахтар. Улууска даҕаны, оройуоҥҥа даҕаны, республикаҕа даҕаны. Онно дьэ кини бэйэтин ол халайар үлэтинэн үлэни тэрийэринэн биһирэммит киһи холбуостаахтарга эрэ буолбакка, оҕолорго үтүө сыһыанынан эмиэ оҕолор билигин сааһырбыт дьоннор биһи аастыыта дьоннор үчүгэй үтүө тылларынан кинини ахталлар. Адам уола дуо, Адам уола Егор Ефимович Назаров диэн итинник ааттыыллар. Аны кини ол бииргэ төрөөбүт балта Варвара Ефимовна маҕан этэн аһарбытым курдук икки Бочуот Знага уордьаннаах ыанньыксыт бэрдэ. Бу Таала ферматынан сайылыыра даҕаны, кыстыыра даҕаны, наар фермаҕа сааһын тухары ыанньыксытынан үлэлээн оннук үлэтин түмүктээбитэ уонна дьэ эмиэ салайааччы быһыытынан эмиэ дьону тылыгар киллэрэн үлэлэтэринэн туох даҕаны эмиэ биир хайҕанар, биир олох дириҥ ытыктабылынан ахтыллар киһи. Кини буоллаҕына аҥаардас ол фирматын эрэ үлэтинэн буолбакка, нэһилиэк, улуус депутатын быһыытынан эмиэ биллэр этэ. Оннук уонна дьэ киниэхэ үлэлээбит үлэһиттэрэ биһиги Балбаара кыргыттарабыт, Таала кыргыттарабыт диэн ааттанар этилэрэ. Киниэхэ үлэлээн ааспыттара кэнники биллэр-көстөр кыайыгас үлэһиттэр диэн Марфа Есиповна Лазарева, Арета Петровна Неустроева, үлэлээн ааспыта Екатерина Романовна Захарова итинник курдук элбэх кыайыгас дьоннор үлэлээн ааспыттара. Бу дьоннор бары оттон оччотооҕу кэм ирдэбилинэн да буолуо улахан ордеҥҥа наҕараадаҕа даҕаны тиксибэтэллэр буолан баран иккилии, үстүү Верховный Саха Республикатын Верховнай Советын Бочуотунай грамотатынан наҕараадаламмыттара. Оннук уонна үрдээх чэбэр ыраас туттунуулаах кыайыгас үлэһиттэр кэнники наставниктарын Варвара Ефимовнаны батыһаннар кини курдук эмиэ ыччаттарга убаастабылынан туһанар үрдээх сатабыллаах эмиэ ыанньыксыттар, наставниктар буолбуттара, наставник ыанньыксыттар буолбуттара. Кинилэри билигин элбэх киһи үтүө тылларынан ахтар буолуохтаах. Вот сорохторо ферматтан фермаҕа көһө сылдьан үлэлээбиттэрэ. Холобура, Рита Петровна Неустроева Халбыданан бу биһи дэриэбинэ иһинээҕи бөлөх хатыҥнаан игин ыччаттары кытта үрдээх үчүгэйдик ыччаттары салайан үлэлэппитэ старшай быһыытынан. Вот итинник үтүөкэннээх үлэһиттэр бааллар этэ. Хайдах даҕаны ахтыбакка табыллыбат, бастакы уордьаннаах Саха Республикатын сэттэ бастакы уордьаннаахтарын иһигэр биир бастакынан ааттанар эмиэ сүөһү иитиитин биригэдьиирэ оччотооҕуга Илья Гаврильевич Захаровы уордьаннаах Ылдьааны. Уордьаннаах Ылдьааттан Үлэтин ферма сэбиэдиссэйинэн саҕалаабыта, онтон кэнники ити уордьан ылан, сайдан, үүнэн истэҕин аайы кини хаһаайыстыба үөрэттэрэн агроном идэтин баһылаабыта, бэйэтэ билиигэ-көрүүгэ тардыһыылаах буолан, онон оттон бу Соморсунунан Соморсун Чакырыгар тиийэ бу Абаҕанан агрономунан, биригэдьииринэн, бэрэссэдээтэлинэн кытта үлэлээн оннук эмиэ биллэр-көстөр суолу хаалларбыта. Оннук. Вот. Кини оттон биир орденнаах Саха Республикатын биир бастакы орденнаахтартан биирдэстэрэ буолан, оттон кинини билбэт киһи биһиэхэ суох буолуохтаах. Инньэ ол орденнаах диэн бастакы ылбыт орденын бигэргэтэн оннук аат киниэхэ иҥэн хаалбыта. Оннук билигин даҕаны орденнаах Ылдьаа диэтэххэ сразу кини биһиэхэ көстөн кэлэр буолар. Итинник. Холбостааһын сылларыгар уоннаттан биллэн туран кыайыгас үлэһиттэр бөҕө бааллар буолла. Ити ол кыайыгас үлэһиттэртэн биирдэстэринэн уонна уоссайынан нэһилиэккэ биллэр-көстөр күүстээх киһинэн ааттыахха сөп Егоров Сергей оҕонньору Чөмөчөөнөбү кинини билбэт киһи арааһа нэһилиэккэ суоҕа буолуо, элбэхтик ахтыллар даҕаны, буруйбуттара даҕаны кини оттон биир биллибитэ диэн үлэһитин таһынан күүстээх киһи буолан улахан үс сүүстэн тахса киилэлээх тааһы көтөҕөр этэ диэннэр кэпсииллэр. Ол тааһын оттон биллэн туран манна ыт баҕайы иһиппит эрээри буолан кэнники ити Аммаҕа киллэрбиттэрэ. Оннук. Онуттан ол Аммаҕа билигин даҕаны турар буолуохтаах. Так уонна боростуой эрээри буолан баран биллибэтэх көстүбэтэх эрээри буолан баран дьон айаҕар уос номоҕо буолан үлэһит быһыытынан кэпсээҥҥэ сылдьар дьоннор биллэн туран биһиэхэ элбэхтэр буоллаа дии. Ол курдук Еремеев Никита Семенович баар, кини бастыҥ тракторист, эмиэ үрдээх өр сылларга трактортан илиитин араарбакка окко сылдьыбыта. Ити олох урукку дьоннортон ахтан аһардахха, бастакы трактористартан биирдэстэрэ Осипов Матвей Геронтьевич диэн баар этэ. Эмиэ кини кэргэнэ Калашникова Матрена. Петровна диэн баар этэ. Кини буоллаҕына эмиэ фермаҕа сэбиэдиссэй быһыытынан үрдээх уһуннук үлэлээбитэ, таһаарыылаахтык үлэлээбитэ, үлэҕэ үрдээх бэриниилээх, коммунист бэрдэ этэ. Вот. Ону кытта онтон биллэн турар, үлэһит киһи элбэх буоллаа дии. Оннук. Нэһилиэги оттон халыйан олорбут дьоннор эмиэ ааттатылыахха сөп. Ол курдук бэрт уһуннук нэһилиэккэ бэйэтин олох улахан кылаатын киллэрэн ааспыта диэн ааттыахха сөп Степан Давыдович Дьускуускайы. Кини дьонноро Уус Маайаттан төрүттээхтэр эрээри буолан баран Степан Давыдович бэйэтэ бу Амма Абаҕа сиригэр уотугар төрөөбүт, манна олох бэйэтин билиитин-көрүүтүн анаабыт биир бастыҥ салайааччы диэн ааттыахха сөп. Кини былаана холбуоһу салайарын таһынан эбиэккэ кытта бирисилээтэллээбитэ биир хаамай кыһанан туран, дьаныһан туран үлэлээбит үлэтэ диэн кини сир оҥоһуутугар, бурдук ыһыытыгар элбэх сирдэри оҥотторбута. Онтон кинини утумнаан буолуо кини кыыһа Ефросинья Степановна Дьискуускай диэн баар этэ, Сэбиэккэ эмиэ бэрэссэдээтэлинэн үлэлии сылдьыбыта. Кини Үөрэхтээх экономистартан бу Абаҕа нэһилиэгэр биир бастыҥнара, бастакылара олохтоох ыччаттартан уһун кэмҥэ Строд аатынан сопхуоска экономиһинэн үлэлээбитэ. Бу дьоннор биллэн турар, бу төрөөбүт дойдулара хайдарыгар улахан кылааттарын киллэрбит дьоннортон дьоннорунан ааттыахтара. Прокопий Егорович Жирков туһунан ахтыбат буоллахха табыллыбата буолуо. Прокопий Егорович диэн саамай ыарахан үлэҕэ диэххэ. Ханнык баҕарар үлэ орто звено үлэтиттэн наһаа тутулуктаах. Кэлиҥҥи бириэмэҕэ эттэххэ. Ол аата халайааччы анныттан кэлэр, толорооччу халайааччы диэн буолар буоллаҕа дии ол үлэтиттэн. Ол орто звено үлэтэ хайдаҕый да үөһэ аһалалта үлэтин кытта ыкса сибээстээх олох. Ол оннук дьоннортон бу үлэттэн олох халлыбакка, куттаммакка, сааһын тухары, үйэтин тухары да диэххэ сөп, бу халайар үлэҕэ орто звеноҕа үлэлээбит эбэтэр наар биригэдьиирдээбит киһинэн бу Прокопий Егорович Жирков буолар. Кини оттон Дьон лаппа тахса сыл биригэдьиирдээбит киһи. Наар биригэдьиир, биригэдьиир, хонуу биригэдьиирэ, онтон сүөһү биригэдьиирэ, онтон хонуу биригэдьиирэ. Оччотооҕу бу биригэдьиирдэр нэһилиэк олоҕун барытын тутан билэн олороллор була. Хас киһи кэлбитин барбытын, ким ханна үлэлиэхтээҕин, ким ханна үлэлиирин, аны бу киһи дьиэтигэр-уотугар хайдаҕын, отун-маһын ыаллар бу дьиэ ыаллар хайдах олороллоругар отторо-мастара хайдах киирэн иһэрин, ону барытын быһаарааччынан бу биригэдьиир буолар буоллааччы. Оччотооҕу кэмҥэ олус ордук оннук этэ. Вот. Инньэ Прокопий Егорович олох хара маҥнайгы бастаан суотчутунан саҕалаабыта, онтон биригэдьиир дуоһунугар анаабыттара уонна ол биригэдьиир дуоһунугар кини итинник уһуннук үлэлээбитэ уонна олох дьоҥҥо сирдэрбэт, олох бастыҥ салайааччы быһыытынан Буокай диэн аатынан оннук норуот хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитигэр тиийэ үүнэн үлэлээн олоҕун түмүктээбитэ. Оннук. Кини бэйэтэ буоллаҕына дьон сахалыы өйдөөх олох сири-дойдуну, төрөөбүт дойдутун барытын бэркэ диэн билэр киһи этэ. Дьиҥинэн билиҥҥи кэм эбитэ буоллар, баҕар хоруйан да хаалар эбитэ буолуо, краевед да курдук көстөн хаалыан сөп эбитэ буолуо, ону кини оттон абаҕата ким Афанасий Васильевич Жирковтан эмиэ истэн да буолуо, ону кытта кэпсэтэн, элбэх кырдьаҕастары кытта алтыһан билбит-көрбүт буолуохтаах. Инньэ буллаҕына Абаҕа сирин дойдутун сүрдээх үчүгэйдик билэр этэ. Хас биирдии тоҕой хайдах ааттааҕын, ханнык сир туох диэн ааттааҕын барытын Буокай билэр буолар этэ. Олох кэнники сааһыран баран. Фуражир буолан үлэлээбитэ, элбэхтик мин кинини кытта от мээрэйдээһинигэр былааһыҥҥа сылдьыбытым, үрэхтэринэн элбэхтик хоно сылдьан мэрэйдээбиппит. Онно дьэ кини олох чопчу бу сир оннук ааттаах, бу сир маннык ааттаах, бу сир бачча гаа иэннээх, бу сиргэ бачча от үүнэр, бу бачча от кэлбит эбит диэн көрөн олорон чопчу билэр буолар этэ. Оннук уонна учуотун ыытар этэ. Уонна олох кэнники оттон баай уопуттаах киһи буолла. Илиитэ көрүүтэ наһаа элбэх, ол иһин буоллаҕына хайа сир отун хайдах ханнык сүөһүгэ хаһан сиэтэри кытта этэр буолар этэ. Бу дойду отун ньирэйгэ хаалларабыт, бу дойду отун саас сиэтэбит, бу дойду отун билигин сиэтэбит диэн итинник былааннаан үөрэтэн оннук хайыыр этэ, үлэлиир этэ. Оннук. Уонна оттон биллэн туран сүрдээх дьон убаастабылын ылар буолла уһуннук үлэлээбит киһи сүрдээҕин убаастанар салайааччы, орто звено салайааччы. Ити орто звено салайааччылартан олох тарбахха баттанар соҕотох кини уһуннук үлэлээбит салайааччы. Онтон биллэн туран, оччотооҕу хаһаайыстыба эппитим курдук нэһилиэк социальнай олоҕун барытын кини эрэ быһаарар курдук этэ. Онно биллэн туран сэбиэт председателлэрэ диэн, исполком председателлэрэ диэн бааллар этэ. Ол исполком председателлэрэ салалтаны, хаһаайыстыба, колхоз салалтатын кытта олох биир тэҥник үлэлээн, дьоннорун барытын бииргэ аттаран туруоран, ханна туох үлэ барыахтааҕын былааннаан үлэлииллэр этэ. Инньэ гынан оннук биир тылы булан үлэлээннэр оттон нэһилиэкпит баччааҥҥа оннук сайдан кэллэҕэ. Ол оннук дьоннорго бэрт уһуннук эбиэттээбиттэртэн киһи ахтыан сөп. Ити маһан эппитим курдук Степан Давыдович Дьоскуоскайы, Алексей Яковлевич Захаровы, Алексей Ильич Захаровы балар үрдээх уһуннук ити үлэлээннэр үрдээх биллэр-көстөр суолу нэһилиэккэ хаалларан барбыттара диэн бэлиэтиэххэ наадалаах, бэлиэтиэн наадалаах. Оннук. Так, уонна оттон мин Аҕа дойду сэриитин боппуруостара тохтообоппун. Ол туһунан достаточно иһин элбэх куруллубута, оннук элбэх баар. Биллэн туран, биһи дьоннорбут сүрдээх элбэх үтүктээх ол сэриигэ эриини аһарбыттара. Хаалбыт дьоннор даҕаны, тыылга үлэлээбиттэр даҕаны харах уулаах оттон кыайыыны бэрт үчүгэйдик көрсүбүттэрэ. Ол туһунан уһуннук киэҥник эппэппин, только биири махтанан этэбин, биһиги салалтабыт толкуйунан оччотооҕу салалталар бу дириҥ толкуйдарынан биһиги сэриигэ баран өлбүт буойуттарбытыгар гражданскай сэриигэ буойуннары буоллуннар, Аҕа дойду сэриитин да кыттыылаахтарыгар буоллун, улахан өйдөбүнньүк панорама памятнига ити 1966 сыллаахха айан-тутан туруорбуттара. Онно биллэн туран биһи салалтабыт муударай өйүнэн биһи бэйэбит ыччаттарбыт архитектордар, строителлэр, архитектордар ол аата Петров Вячеслав Семенович, Нестеров Егор Яковлевич, тутааччы идэлээх инженер Александр Никитич Захаров ити ылсаннар үрдээх үчүгэй памятнигы туруорбуттара билигин ити кэҥээн, тэнийэн атын салалталар эмиэ итини ылсаннар билигин биһиги итиннэ Аҕа дойду сэриитэ таарыйбыт дьоннорун, тыыл ветераннарын, сэрии сылларын оҕолорун хабан ити өйдөбүнньүк турара биһиэхэ элбэх наадалаах уонна инникитигэр ити биһи ыччаттарбытыгар үчүгэй өйдөбүнньүк диһэннэбит. Оннук. Аны чэ бартын ону-манан эрийэ-буруйа да буол кэпсээтэрбин син таарыйан кэпсээтэрбин диэммин ити өйтөн-санааттан эргитэн аҕалармын Аҕа дойду сэриитин кытта ситимнээммин. Захаровтар киэн аймах биир киэн туттар киһилэрин туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Ол былаана Советскай Союз геройугар түһэриллэ сылдьыбыт, ол гынан баран герой аатын ылбакка хаалбыт Захаров Виктор Николаевич диэн биһиги дойдуттан төрүттээх Захаровтар ыччаттара, Ньоттокулар ыччаттара баар. Ол кини Алдан куоратыгар тиийэн олохсуйан онно үйэтин моҥообута. Бу Захаровтар ыччаттара бу Ньоттокулар биир өссө биһи киэн тутта ааттыахпытын уонна олох инникитин даҕаны ахтаһан ыалдьыахпытын наадалаах киһи кинилэр төрүттэрэ Ньоттокулар уоллара Захаров Николай дииллэр, сороҕор Никандр да дииллэр. Ыраах Хабаровскай край диэки баран олохсуйан баран атыыһыт буолбут киһи баар эбит. Ол киһи буоллаҕына биһиэхэ оскуола тутуутугар бастакы оскуола тутууту это иккис оскуола тутуутугар эбит. 1907 сыллаахха меценаттаабыт диэххэ, биэс мөһөөх хаччыны иһиэртибэ биэрбит эбит бу киһи. Ити ол аата кини Емельянов Иннокентий Даниловичтыын ыкса сибээстээхтэр эбит. Ол иһин бу маннык дойдугар көмөлөс диэн эппитигэр ылынан дойдум хайдыахтаах диэн үөрэх хайаан да киириэхтээх диэн ол хаччыны уктаҕа диэн. Ол киһи хаччы угутунан дьэ бу оскуолабыт тутуутугар биир бастакынан көмөлөспүт киһи эбит. Онон бу дьоннор ааттара биһиэхэҕэ умнуллуо суохтаах, ахтыллыахтаах. Баҕар, дьыл-хонук хайдах-туох эргийэн турара биллибэт ээ. Ол Виктор Николаевич кэлин уһугар тиийэн билиниини ылыан эмиэ сөп. Советский Союз Геройа диэн аат чэ, баҕар Советский Союз да буолбатын буолан баран, Аҕа дойду сэриитигэр Герой аата диэн баҕар киниэхэ эмиэ тиийэн кэлиэн эмиэ сөп курдук. Ол иһин биһи хайдах да ахтааны ханнык да түгэҥҥэ кинилэр ааттарын билиэхтээхпит, өйдүөхтээхпит диэн ити санааттан ахтан кинилэри. Итинник уонна оттон холбуостааһын кэнниттэн то совхозтааһын буолбута. Үтүөкэннээх халайааччылар биһиэхэҕэ үлэлээн-хамсаан ааспыттара. Онон ол дьоннору ааттаабакка хаалар эмиэ табыллыбат курдук. Ол курдук биһиги бастакы сопхуоспут тэриллэригэр бастакы олуктары уурсубут киһинэн Ефремов Анатолий Васильевич диэн Чурапчы Хайахсытыттан төрүттээх бастакы дириэктэрбит буолар. Кини 1976 сыллаахха бөдөҥ Строд совхоз дириэктэринэн анаммыта. Ол гынан баран 1976 сыллаахха совхоз бытарыйан биһиги туһунан стройсовхоз буоларбытыгар биһиэхэ кинини дириэктэринэн анаан кэлэн манна үлэлээбитэ. Кини буоллаҕына биһиэхэ үлэлиир сылларыгар тутууну балысханнык ыытары саҕалаабыта. Инньэнэн манна бастакы прорабтар Анастасия Никитина Новгородова, Семен Константинович Сутаков, Үрдээҕин диэн күүскэ тутуу үлэтигэр үлэлэспиттэрэ. Анатолий Васильевич биир улахан өҥөтө диэн кини биһиэхэҕэ уот ситимэ тардыллыытыгар быһаччы кэпсэтиитинэн бу туох уҥуор хайархаска тахсар линияны эбии киллэрсии туруорсубута. Онон ол линия тардыллыбыта. Бу линия тардыллыытын кэнники тиһэҕэр тиэрдэн түмүктэһэн өссө кэҥэтэн оҥотторбута Алексей Егорович Филиппов диэн кини кэнниттэн холбуйа хаалбыт дириэктэр. Онон дьэ бу икки дьон биһиэхэ ити уот ситимэ тардыллыытыгар элбэх улахан көмөнү өҥөнү оҥорон тураллар. Биллэн туран, оччотооҕуга промышленнай тэрилтэлэри кытта шефтэһии диэн киэҥник тэнийэ илик этэ. Куорат тэрилтэлэрин кытта шефтэһии диэн почти уһуган кэриэтэ этэ. Ол уох бириэмэтигэр бүтүн республиканы хааччыйар Госнаб диэн тэрилтэ снабжение тэрилтэтин кытта Анатолий Васильевич. Үрдээх үчүгэй дуогабары түһэрсэн, үрдээх табаарыстыы сыһыаны олохтоон, биһиги олох ханнык да хаһаайыстыбалардааҕар ордуктук хааччыллан, ордуктук туһанан бу тутуу барыытыгар бэйэбит сопхуоспут үлэтэ даайдарыгар үрдээх элбэх үчүгэйи элбэҕи туһаммыппыт. Үчүгэйдик туһаммыппыт диэн бэлиэтиэххэ наада. Ити эппитим курдук Анатолий Васильевич барбытын кэнниттэн Алексей Егорович Филиппов салайааччынан хаалбыта. Кини бастаан солбуйааччы директор быһыытынан, главный зоотехник быһыытынан үлэлиир этэ. Онтон кини хаалан үлэлээн баран атын сопхуоска Өймөкөөн улууһугар ананан барбытыгар кини кэнниттэн Петр Александрович Михайлов диэн үтүөкэннээх салайааччы кэлэн үлэлээбитэ. Петр Александрович диэн үрдээх ирдэбиллээх, көрдөххө үрдээх теннис курдук салайааччы этэ. Кини үрдээх уопуттаах салайааччы биһиэхэ кэлбитэ. Онно хара маҥнайгыттан үлэ бэрээдэгин, дьиссипилиинэни ирдээн салгыы холкуос сайдарыгар сүрдээх улахан элбэх үлэни ыыппыта. Муҥутаан кини үлэлиир бириэмэтигэр биһи үрдүкү көрдөрүүлэри ситиспиппит, сүрдээх таһаарыылаахтык үлэлээбиппит, элбэх үчүгэй специалистар биһиэхэ үлэлээбиттэрэ. Ол специалистар кэнники кына күннэринэн бүтүн оройуону таһынан өссө республика тиийэ биллэр салайааччылар буолан үүнэн тахсан барбыттара. Уонна биллэн туран Петр Александрович салайан үлэлэппит специалистэрэ сүрдээх кэнники авторитеттаах салайааччылар буолбуттара. Ол курдук Петр Александрович саҥаны үлэлээбит Никон Иванович Брызгаев, Марина Михайловна Петрова, Иван Николаевич Емельянов, Валентин Октябринович Кузьмин уонна да ити бэркэ олох үчүгэй оскуоланы ааспыппыт уонна ол оскуолаттан саҕалаан бу Халайар үлэҕэ киирэн биллэр-көстөр халайааччылар буола үүммүттэрэ диэн аһыллан бэлиэтиэхпинэ. Петр Александрович үрдээх ирдэбиллээх рабочайтан саҕалаан исписэлиискэ тиийэ ирдиир уонна исписэлиистэн рабочайы даҕаны сыаналыырга үөрэтэр, ирдииргэ үөрэтэр халайааччыта уонна Ол кини кытаанах эрэ диэн буолбакка, ирдиирин таһынан кини өссө киһиэхэ болҕомтолоох, үлэ тэрээһинигэр сүрдээх кыһамньылаах, үлэлиир усулуобуйаны тэрийэ сатыыр, тэрийэр улахан салайааччы этэ. Биһи киниэхэ үлэлээбит нөҥүөннэҕин киэн туттабыт. Киниэхэ үлэлээбит салайааччылартан бу Абаҕа ыччаттара эмиэ салайааччылар буолан үүнэн тахсыбыттара Алексей Дмитриевич Карманов, Владимир Иванович Гоголев, кэнники үрдээх биллэр салайааччылар буолан үүммүттэрэ. Вот онтон дьэ Петр Александрович кэнниттэн биһи бэйэбит уолбут Николай Гаврильевич Захаров үлэлээбитэ. Николай Гаврильевич биһиэхэҕэ оттон төрүт табаҕа Захаровтар уоллара. Кини буллааны эрдэ бүтүн сопхуоска главнай инженеринэн үлэлии сылдьыбыта уонна солбуйааччы директор этэ. Онтон биһиэхэ дириэктэринэн кэлбитэ. Петр Александрович саҕалаабыт үлэтин олох ыһыктыбатаҕа. Ол тэтиминэн үлэ бара турбута. Инньэ гынан биһиги олох республикаҕа биллэр хаһаайыстыба буолбуппут. Холобура, Петр Александрович 86 сыллаахха уурайан барбытыгар 86 сыллаахха күһүн биһи бастаан сопхуоспут Союзка бастаан Кыһыл Знамянан наҕараадаламмыта. Онтон онтукабытын бигэргэтэммит 89 сыллаахха иккистээн эмиэ Союзка бастааммыт Кыһыл Знамябытын букатыннаахтык илдьэ барбыппыт. Ити Союзка бастаабыппытын үөрэтибит, республикаҕа бастаабыппыт диэн эмиэ баар бөҕө буоллаа дии. Онно элбэх этэ. Оннуттан Николай Гаврильевич ол ааҕар-суоттуур буолан, саҥаны олоххо киллэрэр буолан, үрдээҕин үлэлээн кэлбит тэтиммитин ыһыктыбаккабыт итинник алты үлэлээн итини ситиспиппит дии саныыбын. Уонна итиннэ сүрдээх муҥутуурдук киһи хаһаайыстыбабыт сайдыбыта. Механизациялааһын диэн сүрдээх күүскэ киирбитэ. Атын хаһаайыстыбалары кытта тэҥнээтэххэ биһиэхэ механизация бэл оннооҕор сайылыктарга кытта тысыыныгар тиийэ ноһуом таһаарар техникатыгар тиийэ баар этэ. Оннук курдук дойканы этэ да барыллыбат барытыгар баар этэ. Аны олох биһиэхэҕэ олох алтыонча техника массыына баар этэ, оннук же түөрт трактор баар этэ, үрдээх улахан киэн центральнай автопаркалаах этибит, центральнай автопаркабыт олох баар туох баар кыаҕынан күүһүнэн күүскэ үлэлиир этэ. Вот. Атын ону таһынан өссө отделениеларга түөрт отделениелаах этибит үс отделение этэ бастаан. Үс отделение аппаратыгар ол техника барыта эмиэ бэйэлэригэр техникалаахтар этэ, ол барыта күүскэ үлэлиир этэ. Үрдээх бары биир сомоҕо буолан бэйэ-бэйэбитин өйөнсөн үлэлиир этибит. Оннук Ханна от суох сиригэр ордук элбэхтик оттон Абаҕа отделениета наар кыайа-хото тутар үлэлиир буолан, атын отделениеларга от өттүнэн сүрдээҕин көмөлөһөр этэ, сүөһү да өттүнэн сүрдээҕин көмөлөһөр этэ. Онон сүрдээҕин үчүгэйдик тутуллан, сайдан үүнэн олорбута бу хаһаайыстыба. Уонна хаһаайыстыба эмиэ этэрин курдук оскуола тутуута буоллун, детсад тутуута буоллун, атын нэһилиэктэргэ барытыгар хотон да тутуутуттан саҕалаан барытыгар элбэх күүскэ үлэлэспитэ, онон сүрдээх сайдыы барбыта. Ол бириэмэҕэ аны партия райкомун көҕүлээһининэн республика салалтата өйөөһүнүнэн туох целиннэй сирдэри баһылааһын диэн олоххо киирбитэ. Ону кырыс сирдэри диэн. Ол кырыс сирдэри баһылааһыҥҥа ити хаалбыт дэриэбинэлэри сөргүтэн ону баһылааһыҥҥа бастатан туран Мээндигиттэн саҕаламмыта. Мээндигийэ саҕалаан кырыс сиргэ бастакы комсомольскай десант диэн кэлбитэ. Ити республика араас муннуктарыттан килбэттэн тахха ыччат кэлбитэ. Итиннэ үксэ уолаттар кэлбиттэрэ. Онно дьэ кинилэр олорор, үлэлиир условияларын тэрийии барыта бу хаһаайыстыба иһинэн барбыта. Ол хаһаайыстыба баран олоруохтаах дьиэлэрин барытын эргэ дьиэлэрин Мээндигийэ сөргөхсүтэн, оҥорон, сууйан-тараан, кырааскалаан, иһитин-хомуоһун хааччыйан, барытын оннук тэрийэн көрсүбүтэ. Оннук иннинэн ол десант онно кэлэн олохсуйан үлэлээн бастакы салалтатыттан биллэн туран ол хаһаайыстыбаҕа үлэлээбит салалта этэ. Онтон кэнники бу туһунан арахсан туһунан сопхуос буолбута. Ол сопхуос буолан баран онтон кэнники АПХ диэҥҥэ уларытыллыбыта. Онон биһиги бу Мээндиги тэриллиитигэр бэйэбит эмиэ кылааппытын киллэрсибиппит диэммит киэн туттабыт. Онтон салгыы өссө Целинный совхоз диэн совхоз тэриллибитэ. Бу Целинный совхоз бастаан совхоз буолбатаҕа, кини Сэргэ Бэс отделениета отделение быһыытынан тэриллибитэ. Манна эмиэ олорор условияларын бүтүннүүтүн хаһаайыстыба тэрийбитэ, Строд аатын совхоз. Итиннэ сүөһүтүн аһын бүтүннүүтүн техникатыгар тиийэ бу икки отделениеларга барытыгар хаһаайыстыбаттан биллэн туран тэрийдэҕэ дии. Онон ол тэриллиитигэр олоҕураннар кэнники бу сопхуос буолан туһунан арахсан барбыттара. Оннук. Онуоттан биһиги инньэ гынан бу икки сопхуоһу атаҕар туруорбуппут сиэммит бэйэбит маннык кэпсэтэбит инньэ диэммит киэн туттабыт. Оннук. Онуттан баҕар олох да оннук буолбатах диэхтэрин эмиэ сөп буолуо гынан баран, саамай бастакы тэрээһинигэр биһиги баар этибит, биһиги кыттыспыппыт диэммит, биһиги көрөр-истэр этибит, көмөлөһөр этибит диэммит олох. кэпсиибит. Оннук онтон дьэ олох уларыйыытынан уларыйыылар буолан иһэллэр. 90 сыллардаахха путч буолбутун кэнниттэн онтон дьэ эмискэ Союз ыһыллыыта, партия эһиллиитэ буолан барбыта. Ол кэмҥэ хаһаайыстыба быһыытынан олоробут дуу, ыһыллабыт дуу диэн боппуруос күүскэ турбута. Манна буоллаҕына, биллэн туран, ыһыллар диэн дөбөҥ буолла. Билэбит, республика сопхуостара бары ыһыллан, бары паай гына үллэстэн, паай гына үллэстибиттэрэ буолуо, сорохтор, сорохтор кэнники кэпсииллэринэн таах ыһыллан хаалбыта дииллэр. Оннук ыһыллан хаалбыттара. Биһи буоллаҕына, оттон Николай Гаврильевич даҕаны мындыр өйүнэн үрдээх өр дьүүллэһэн бараммыт өр диэн наһаа уһун кэмҥэ буолбатах этэ, үрдээх барыта өлгөм этэ, чыпчылыйыах түгэни быһаара охсуохтаах курдук этэ. Онно дьэ сүбэлэһэн, кэпсэтэн бараммыт бу төрүттэрбит, дьоннорбут бэйэлэрин паайдарын, баайдарын киллэрэн кыттыһан тэрийбит тэрилтэлэрин ыһан кэбиһэр хайдах да табыллыбат уонна бурдук ыарахан уһун сындалханнаах кыһыннаах Саха сирин условиятыгар биирдиилээн олорон үлэлиир үлэлиири үгүс киһи кыайыа суоҕа. Онно оттон биллэн туран кыахтаах дьоннор бааллар, олор кыайыахтара, баҕар түмсүүлээх аймахтар ону кыайан үлэлиэхтэрин сөп диэн санааттан барар дьону ыытабыт эрээри буолан баран ыһыллар туһунан боппуруоһу көтөхпөппүт диэн боппуруос кэлэн тохтообуппут. Инньэ киһи хаһаайыстыбаны ыспаккабыт эрэ баар үлэһиттэргэ барытыгар паай ааҕаммыт, ол паайтан сибилигин баар тыыннаах бэтэрээннэрбитигэр, пенсионердарбытыгар биэрэбит диэн сүбэлэһэммит оннук паай аахпыппыт. Кыыс да баар үлэлиир киһиэхэ барытыгар оннуттан түҥэтиллэр уонна түҥэтиллибэт баай диэн арааран тураммыт оннук ааҕан суоттаан түҥэтэн дьоннорбутугар ынах сүөһүнэн, сылгынан биэртэлээбиппит оннук ол бэтэрээннэрбитигэр уонна аҕалар киэннэрин тутан хаалабыт диэн тутан хаалларбыппыт хаһаайыстыбаны. Ити курдук хаһаайыстыбаттан тутуллан хаалбыта. Ол хаһаайыстыба тутуллан хаалан баран ити 90 сыллар бүтүүлэригэр саамай ыарахан сыллар дьэ үүммүттэрэ. Ыарахана диэн үбүлээһин суох буолбута, өйөбүл суох буолбута, олох хаһаайыстыба бэйэтин кыаҕынан, тугу толкуйдуурунан, атыырынан, сатабылынан эрэ олорон үлэлиир бириэмэтэ кэлбитэ. Ону ол диэбэккэбит чэ баар кыахпытынан оттон үлэлээн, түмүллэн Николай Гаврильевич УСХ-ҕа начальнигынан барбыта, тыа хаһаайыстыбатын управлениетын салайааччытынан. Онтон кини оннугар Танин Валерий Матвеевич эмиэ биир туһунан аныгылыы оҕус стиллээх салайааччы кэлбитэ. Инньэ гынаммыт дьолло киирэммит үлэлэһэн, үлэлээн барбыппыт. Сүрдээх ыарахан кэмнэр этилэрэ. Туох да суох кэмнэр этэ. Онтон чоҕул ыарахан кэмнэри хаһаайыстыба тулуйбута. Инньэнэн сууланан олорбутун курдук күн бүгүҥҥээҥҥэ дылы устубут хаһаайыстыбата баар диэммит киэн тутта этэбит. Биллэн туран, сүрдээх ыарахан этэ. Хамнас да кэлэн биэрбэт этэ. Һуу, билигин санаатахха, сүрдээх ыарахан этэ. Олох Элбэх даҕаны киһи атаан умнубат. Хаччы суох, хамнас суох, бэйэн оҥорон таһаараргынан, тугу сатыыргынан, тугу батараргынан, онно дьэ улахан мискиллии бөҕө буолбута. Ол да буоллар дьэ тулуурдаахтар, дьулуурдаахтар хааланнар үлэлээн биһи нэһилиэкпит туһугар диэммит оттон оннук үлэлээн олорон баччааҥҥа бааллар. Онтон олоччу улаханыллан хаалбатахтарыгар биһи махтанабыт билигин ону ол кэмнэргэ ыарахан кэмнэргэ салайан кэлбит салайааччыларга ол курдук Иннокентий Гаврильевич Захаров салайбыта ол ыарахан кэмҥэ Павел Павлович Дьяконов салайбыта бэрт быстах кэмҥэ Дмитрий Николаевич Неустроев салайан ааспыта ити курдук итилэр өйдөрүнэн-санааларынан, кинилэр булууларынан-талыыларынан. хаһаайыстыба кэлбитэ уонна билигин дьэ арыый хатабыллаахтык салайан олорор Василий Васильевич Тимофеевка үрдээн махтанабыт. Кини эмиэ бэйэтин баар өйүн-санаатын, дьулуурун барытын ууран хаһаайыстыбаны ыстакка тутан бу билигин олорор диэн киһи ахтар саныыр. Биллэн туран, ыһыллан да хааллахха ыһыллан хаалыахха эбэтэр паай быһыытынан сүөһүнү аһы үллэстэн баран олоруохха эбэтэ, оччотугар буоллаҕына нэһилиэнньэ үгүс өттө хатаан үлэни кыайбат өттө хайдах-хайдах буолуо эбитэ буолла иһин олорон олоруохтара эбитэ буолуо гынан баран ол ыарахан кэмнэргэ кырдаах ыарахаттары олох көрсүөхтээх этилэр улахан ыарахаттары тэрээһиннээх хаһаайыстыба баар буолан онон бэккэ диэн туораан баччааҥҥа кэллибит диэн билигин биһи махтана саныыбыт оччотооҕу салайааччыларга Вот. Оттон биирдиилээн үлэһиттэринэн ылар буоллахха, биллэн туран, итиннэ ол ыарахан кэмнэргэ биир хаамыы улахан өҥөнү оҥорон үлэлээн ааспыт киһинэн киһи ааттыан наада хайаан даҕаны сулуһу оҕоҥ герой диэн ааттыырбытынан айылҕаттан бэриллибит олох үлэһит үтүөтэ икки Үлэ Кыһыл Знамята уордьаннаах Гаврил Михайлович Семеновы. Гаврил Михайлович чахчы олох сахалыы мындыр өйдөөх салайааччы, сахалыы толкуйдаах салайааччы быһыытынан сыаналанар. Кини буоллаҕына сылгыны оттон бэйэтин төрүт баайын быһыытынан үрдээх үрдүктүк сыаналаан сылгы үлэтэ хаамыыта сайдыытыгар сылгы бэйэтэ сылгы быһыытынан туруктаах туруктаах буолуутугар элбэх үгүс сыратын биэрбит киһи. Онон кини бу дьин дойдутун билэр, дойдутун таптыыр буолан бу күрүө-хаһаа туттан хаһаайынныы сыһыаннаһан, харыстаан бу баччааҥҥа кини оҥорбут баазаларынан туһанан, оттон ону өссө сайыннаран бу билигин үлэлии-хамсыы олороллор. Гаврил Михайлович биир олох нэһилиэнньэнигэр улахан өйөбүлэ диэн мин санаабар бу нэһилиэк икки сүүсчэкэ чааһынай сылгытын бэйэтин уопсай сылгыларыгар сыһыаран көрөн-истэн аҕалбыта диэн. Ол ыарахан кэмнэргэ биллэн туран киһи хатаан даҕаны дьаһаммат бириэмэтигэр бу сылгылаах буолан сорох кэмнэргэ эт аһа охсулларга сыл убаһа этэ баар буолан онон үллэнэн сылгылаахпын, сүөһүлээхпин диэн бигэтик эрэнэн эмиэ бу баччааҥҥа да тиийэн кэллэхпит. Онно дьэ Гаврил Михайлович сүрдээх улахан биһи баайбытын буолбутун маннык харыстаан баччааҥҥа илдьэ сылдьарбытыгар, аҕалбыппытыгар кини өтөһүндэ улахан. Ону биллэн туран, ыарахаттардаах бөҕө буоллаа дьэ. Ол сылгы барахсан айылҕа оҕото айылҕа хайдах дьайарыттан эмиэ тутулуктаах. Ону эмиэ өйдүөхпүтүн наада. Айылҕа биэрэр сылыгар төрүөҕэ кэлэр, биэрбэт сылыгар кэлбэт. Айылҕа хайдах уларыйар курааннаатаҕына ону кытта тэҥҥэ сылгы кытта истэр диэн курдук өйдөбүл эмиэ баар. Ону чотон барытын күүскэ оҕустарбакка ол сыллары, ыарахан сыллары барытын этэҥҥэ аһаралларыгар, төрүөх таҕайах бириэмэтигэр син биир сылгын бэйэтэ тыыннаах хаалларыгар эн баччаны биэриэхтээххин, бачча отуохтуохтааххын диэн сорох дьыл кыайан оттообот киһиттэн оттолбакка оннук бэйэтин суотугар бу звенотун суотугар иҥин иитэн бу сылгыбытын баччааҥҥы тутан аҕалан баран билигин оттон биллэн туран чааһынай киһиэхэ бэйэтигэр бэриллибитэ инньэнэн биһиги онтон бу хайааммыт сылгыбыт хаалан сылгылаах дьоннор баар буоллахпыт бааллар даҕаны оннук мин холобура биир бэйэм Оччотооҕу кэмнэргэ үс сылгылаах эбит буоллахпына, биллэн туран, дьыл охсуутугар биир да сылга хаалбытыгар үөрүү курдук этэ. Онон уол биир сылгылаах билигин оннук сылгылаахпын дэнэн, баайдаахпын дэнэн олордоҕум дии. Ол курдук үгүс киһиэхэ итинник сүрдээх элбэх улахан көмө диэн диэн сыаналыыбын. Уонна Гаврил Михайлович көрүүлээх элбэх махталларын улахан махтал буоларын ылыыбыт. Оннук мин курдук холобура аҥаардас киһи отун-маһын кыайбат да кэмигэр от-мас көрдөөбөккө эн маннык гыныахтааххын диэн этэн сүбэлээн холобура онон бу баччааҥҥы баһылыгынан сүбэлэнэн кэлбит киһи мин эрэ буолбатаҕа буолуо мин тарбахха баттанар дьоннор бааллара буолуо билэн баара буолуо диэн саныыбын оннук Вот уоннаттан биллэн туран оччотооҕу кэм салалтата бу техниканы туһаныы да буоллун техникаттан көдьүүһү ылыыга ол үлэһиттэригэр көҥүлү биэрэн дьон-сэргэ дьиэлэнэн, уоттанан, оттонон-мастанан олорбута буолуо дии саныыбын, сыаналыыбын. Тоҕо диэтэххинэ, оччотооҕуга үп-харчы суох бириэмэтигэр эн бу хаһаайыстыба бензинин соляркатын суотугар техниканы туттаҥҥын дьоҥҥо от-мас да киллэрэрин, аны бэйэн даҕаны дьиэ-уот туттаргар бу техниканы көҥүллэнэрэ эмиэ элбэх улахан көмө быһыытынан сыаналыыр. Оччотооҕу көмө быһыытынан өссө баар этэ хаһаайыстыбаҕа харчы хамнас кэлбэт бириэмэтигэр аһынан-үөлүнэн хааччыйан хамнас суотугар диэн оннук этинэн арыынан диэбит курдук барар түгэннэригэр ананар. Ону бартан үрдээх-үрдээхтик туораан, үрдээх тулуурдаахтык, чахчы бу хаһаайыстыба бэйэҕэ көмөлөөх хаһаайыстыба маннык оруоллаах диэн хаһаайыстыбаларыгар үлэлии сылдьар, үлэлээн кэлбит дьоннорго сүрдээх тулуурдаах Инньэ билигин хаһаайыстыбабыт билигин оттон арыый правительство өттүттэн, государство өттүттэн көмө өйөбүл баар буолбутугар ону сөптөөхтүк туһанан, онно бэйэлэрэ ааҕан-суоттаан кыттыһан киирэн, ол программаларга киирэн үлэлэһэн, хаһаайыстыбаларын син сайыннарар олукка туруоран, арыый даҕаны аччаан хаалбыт сүөһүлэрин ахсаанын элбэтэн эрэллэриттэн киһи элбэтэн эрэллэриттэн эрэ диэн буолбакка, ол кыралаан эбиллибитин баҕар сорох дьон сыаналаабаттара буолуо гынан баран мин ону үрдээх улахан өйөбүл үрдээх улахан кэҥээһин дии саныыбын. Бу кинилэр киэннэрэ бигэ туруктаахтык туралларыттан киһи олох үөрэр. Онон салгыы хайдыахтара, үүнүөхтэрэ диэн өссө эрэнэбин. Ол сайдыы диэн билигин ол сүөһү төбөтүн ахсаана эбиллибэтэҕин да иһин продукцията үрдүүрүгэр, продукция сыаналанарыгар итиннэ хардыылары көрөн өссө эмиэ сайдан барыахтара диэн киһи итинник өйдүүр. Оннук диэн толкуйдаахпын. Сөп уонна оттон билиҥҥи олох сайдыытынан биһи нэһилиэкпит оттон биллэн туран халайааччы хайдаҕыттан да тутулуктаах диэн эмиэ этиэххэ сөп. Ол гынан баран халайааччы хайдаҕа үөһээ халайааччылартан эмиэ тутулуктаах. Онуттан барыта сибээстээх диэн курдук. Ол бэйэм олохпуттан даҕаны эмиэ буолуон сөп, бэйэм санааҕыттан-ноҕуттан диэн буолуон сөп. Билигин биһиги сайдыы суолугар үктэнэн иһэрбитигэр оттон нэһилиэкпит хайдах хайысхалаахтык киирэн иһэрин оттон көрө-билэ истэ сылдьар буоллахпыт. Отучча сыл тухары биһиэхэ нэһилиэкпитигэр туох даҕаны тутуу барбатаҕа. Ити аата 90 сылларга хайдах курдук улугуруу сыллара диэн ааттыыллар дуу, билигин эбэтэр 90 сылларга чэ улахан уларыйыылар кэннилэриттэн тутуу барбат буолан эмискэ тохтоон хаалбытыттан ыларда тохтоон турбут тутууларбытын билигин саҥаттан саҕалаан дьэ саҥа аныгы үйэ государство тутугун саҥа ирдэбилинэн саҥа оҥкулунан программаларга киирсэн үлэлээн оттон ити сайдыыга иһин киирэн иһэр курдукпут. Билигин буоллаҕына оннуттан киирэрбитигэр биллэн туран хамсааһыннар тахсан иһэллэрин босхолу тутуутуттан саҕалаан көрөбүт. Итиннэ аны биһи бэйэбит энтузиаст буоламмыт, бэйэбит үлэбитигэр бэриниилээх буоламмыт, бэйэбит өйбүт-санаабыт сайдыыга туһуланарын туһугар диэн ыччаттарбытын онно. киллэрэр туһунан толкуйдар үөскээн киирэн барыахтаах. Онон мин санаабар үөрэхтээһинтэн да саҕалаан, детсад оҕолоруттан саҕалаан үөрэтииттэн саҕалаан бүтүн оскуоланы дириэктэригэр диэри итини хайдах хардыылаах, хайдах туох сайдыылаах оскуола буоларыгар бу саҥа оскуолаҕа хайдах туох киирэрбитигэр өйбүт-санаабыт үлэлиэхтээх диэн мин онно бу салалтабыт оскуола салалтатын өйүгэр-санаатыгар биллээҕин диэн эрэнэбин. Итиннэ улахан уларыйыылар тахсыахтара диэммит. Итинник эрэ буоллаҕына биһиги аныгы олохтон хаалсыахпыт суоҕа дии саныыбын. Аныгы олох тэтимэ элбэх түргэн. Күнүнэн директор оннооҕор чааһынан даҕаны быһаарыллар. Ол барыта үөһээ салалтаттан кытта тутулуктаах. Үөһээ салалта хайдах курдук бу уоппутун быһаарарыттан нэһилиэк олоҕун сайдыытыгар оҥкуллары үөһээ салалта хайдах таһаарарыттан тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар оҥкулларыгар эмиэ үөһээ салалта хайдах тугу дьаһанарыттан эмиэ сүрдээх элбэх тутулуктаах. Ол онно барытыгар бэйэбит тэтимнээхтик киирсэн истэхпитинэ, олохтон хаалсыбат гына үлэлиир буоллахпытына, ким кими да кэтээбэккэ, биһи маннык гыныахтаахпыт диэн бэйэбит баҕабытын биллэрэн, тэҥҥэ кыттыһан, хамсаан истэхпитинэ, оччоҕуна, конечно, биллэн турар, сайдыыбыт хардыылыаҕа диэммин мин сүрдээҕин эрэнэбин. Оннооҕор ити маҕан кэпсээбитим курдук түн былыргылар бу нэһилиэкпит сайдыытыгар хайдах курдук дьоһун хардыыны оҥорбуттарын ол 250 сыл анараа өттүгэр сир былдьаһыгыттан биһи эһигиттэн барабыт уонна бэйэбит сайдан үүнэн барабыт диэн хардыы оҥорбуттара тыһыынча ити 205 сыл анараа өттүгэр инник хардыы оҥорбуттарын курдук билигин эмиэ итинник хардыылар тэтимнээхтик барыахтаахтар диэн өйдүүбүн билигин. Оннук курдук биһиги дьоннор бу хайдах курдук үөрэхтээһин киириитигэр ити хамсаммыттарый, хайдах курдук бу итэҕэл баар буоларыгар киирбиттэрий, хайдах курдук хаһаайыстыба сайдыытыгар бэйэлэрин санааларынан киирэн үлэлээбиттэрий, Хайдах курдук бу холкуос сырдаҕынааҕы оҕону, ыччаты үлэҕэ сыһыаран үлэлээбиттэрин, онно мин тоһоҕолоон тохтооботум. Итиннэ эмиэ били икки уордьаннаах салайааччыбыт, улахан киһибит Гаврил Михайлович Семенов үрдэх да улахан үлэни ыыппыт эбит. Ыччаты салайан үлэҕэ үөрэтэн диэн. Хайдах курдук итиннэ Советскай Союз баҕар оччотооҕу кэмҥэ олох сыыһата диэн этэллэр эбитэ буолуо гынан баран билигин санаатахха ыччаты оскуола кэнниттэн производствоҕа киллэрэн үлэҕэ үөрэппитэ, үлэҕэ сыһыарбыта, онтон үчүгэй дьоннор иитиллэн тахсыбыттара, үөрэхтэммиттэрэ эмиэ элбэҕи этэр эбит. Ити курдуктар мин биир салгыы баран иһиэхтэрэ диэн хайдах эрэ эрэнэ саныыбын уонна хаһан баҕарар этээччилэргэ история көлүөһэтэ эргийэр уонна ол эргийэринэн ханнык эрэ кэмҥэ кэлэн хатыланар диэн. Баҕар оннук эмиэ хатыланан ол өссө хардыылар биһиэхэ төттөрү киирэн биһи ыччаттарбытын үлэҕэ сыһыарарбыт, үлэҕэ үөрэтэрбит, үлэттэн үлэһит үчүгэй, сайдыылаах киһини иитэн таһаарарбыт тахсан иһиэҕэ диэммин эрэнэбин. Биллэн туран, аныгы үйэ сайдыытынан билигин бу интернет, кибернетика, аныгы үйэ сайдыылара барыта биһиэхэ эмиэ киириэхтэрин баҕарар буоллахпыт. Ол быһыытынан ити оскуолаттан саҕалаан итиннэ күүскэ үлэлэһэн, ону кытта сэргэ биһиги оҕолорбутун патриотическай тыыҥҥа иитиигэ болҕомтобутун уурарбыт эмиэ наадалаах. Биһиги дойдубут историятын билиэхтээхпит, ол туһуттан оҕолору дойдуларыгар чугаһатан, дойдуларын историятын үөрэтэн, ол онно сир-дойду аатыттан саҕалаан, сир-дойду ханна, хайа дойдуга хайдах олорорбутуттан көрдөрөн хайдах хайдыы барбытыгар музейнай историческай комплекстар баар буолуохтарыгар, онно биһи оҕолорбут дойдуларын, бэйэлэрин төрүттэрин, өбүгэлэрин, олохторун-дьаһахтарын, кинилэр үлэлээбит үлэлэрин, үлэлэрин ситиһэрбит эмиэ хайаан да наадалаах. Биллэн турар, дойдутун таптыыр киһи дойдутугар хаһан баҕарар ханна да сырыттаҕар бэриниилээх буолар, хаһан даҕаны дойдутун туһугар. үлэлиир, дойдутугар кыһанар буолар. Онон биһи онно эмиэ эрэниэхэйин, ыччаттарбытын онно эмиэ иитиэхэйин. Онтон ыччаттарбыт эһиги Дойдугут туһунан билиэхтээххит, үрдээх киэн историялаах, таайыллыбатах таабырыннаах биһи дойдубут историятын үөрэтин, билин, бэйэҕит усталларгытыттан даҕаны ону ирдээн билиэхтээхпит, хайдаҕый, тугуй диэн ыйытын, ону билэр усталлар бааллар, онно кыһанар дьоннор бааллар, онно эһиги бэйэҕит эмиэ болҕомтолоох буолуоххутун наада, кыһаныаххытын наада. Төрөппүттэргититтэн ону ирдээн, төрөппүттэргититтэн ыйытын, төрдүгүт ускут туһунан ийэм, аҕам, эһэм, эбэм хантан хааннаахтарый, кииннээхтэрий, тугу гыммыттарай, ол эһиги дойдугутугар ол сиргэ кимнээх олорбуттарай, туох хайдах олорбуттарай, ону эмиэ билэр туһунан бэйэҕит интэриэскитин үрдэтин уонна элбэхтик ааҕын, үөрэтин диэммин мин бэйэм баҕа санаабын эһиэхэ тиэрдэбин.